lamh youh. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei, bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz gan deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo se benx Tin-Hungh ceix daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei, bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz gan deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Caux yie mienh muoz yietc zungv oc, ih muonz a'hneiv haic, aengx duqv nzuonx daaih buangh yiem naaiv leiz-baaix hmz muonz. Bun deix ziangh hoc laav oc, laav gorngv deix zipv mienh nyei waac oc. Zorqv yie oc, mienh muoz gorx-youz dorh nziex, a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, Haiz qiex nyei haah, hnamv daaih haiz qiex longx nyei orqc. Haiz qiex longx naaiv mbuo yie mbuo gorngv buatc yie mbuo dauh dauh nyei fin-saeng nyei hmien nyei fai, yaac muangx haiz qiex nyei fai orqc. Hnangv naaic nor, mbuox deix yie mbuo weic zuqc nzunc baav yie mbuo buon jienv qiex, maiv doic buon qiex cuotv nor, nzunc baav yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo gorngv nyei qiex cuotv nyei fai orqc. Hnangv naaic laengz zingh jiex nzunc orqc, deix yie mbuo qiex mv cuotv nor, meih mbuo jiu tong daaih mbuox yie mbuo. Hnangv naaic nor orqc, a'hneiv nyei zorqv yieqv mienh muoz zipv mbuo mienh muoz bieqc taux naaiv orqc, 5 hlaax 21, yiem 2021 yiem naaiv muonz orqc, muonz-muonz nyei leiz-baaix hmz mbuo maaih naaiv norm ziangh hoc daaih buangh doic hietc norm lungh muonz zanc yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv orqc, mv baac yiem ganh bung orqc, yiem Meiv Guoqv bung nor se ih ndorm nziouv nyei orqc. Hnamv daaih mienh muoz gauh camv nor mv gaengh nyie orqc, janx se bueix jienv nyei. Mv baac deic-bung nor fin-saeng bueix mv duqv orqc, bueix mv njormh, weic zuqc oix zuqc cuotv naaiv daaih buangh mienh muoz, taan Ging-Sou bun mienh muoz. Hnangv naaic nor, longx hnyouv haic orqc, laengz zingh haic naaiv deix buo dauh fin-saeng oc. Oix zuqc jiez sin nziouv nyei orqc, hnangv naaic nor daaih taan Ging-Sou bun mbuo orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo mienh muoz mbuo yiem fatv nor ga'deix peux deix coffee mingh bun naaiv deix buo dauh fin-saeng orqc, wuov bun ninh mbuo hopv daaih fin-saeng, hopv daaih coffee ninh mbuo nzang deix orqc. Nor fungx deix coffee nyei fangx bun ninh mbuo, congx deix ninh mbuo orqc. Hnangv naaic longx hnyouv oc. A'hneiv mienh muoz gorx-youz dorh nziex mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh yiem naaiv norm ih muonz nyei hoc-dauh se hingh jiex naaiv baamh gen orqc. Aav dangh mbuo manc-manc aengx duqv jiu tong porv mengh jienv mingh orqc. Hnangv naaic nor yiem naaiv a'hneiv haic mienh muoz gorx-youz dorh nziex dongh meih mbuo duqv bieqc daaih orqc, buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh camv oc, dongh meih mbuo jangx taux naaiv norm muonz orqc, hiuv duqv gorngv mbuo maaih juangc jienv buangh naaiv deix biaa dauh fin-saeng orqc, buo dauh fin-saeng caux yie mbuo i dauh orqc. Hnangv naaiv meih mbuo zuov jienv ih muonz daaih nzoih nyei oc, dauh dauh fin-saeng daaih nzoih nyei. Mv gunv Yauh Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng caux jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng caux yie orqc, Lai Jiem orqc. Hnangv naaic nor a'hneiv haic duqv nzuonx daaih buangh meih mbuo. Yie mbuo gengh a'hneiv haic oc, mv zeiz gorngv njaaux orqc, gengh a'hneiv nyei. Zeiz nyei haaix fin-saeng dauh dauh a'hneiv haic orqc, duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz. Se gorngv meih mbuo a'hneiv nor, zatv fungx bun dieh dauh oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor meih mbuo yaac fih hnangv nyei a'hneiv nyei nor, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu daaih oc. Gorngv meih mbuo yaac a'hneiv haic dongh duqv daaih buangh doic yiem ih muonz orqc. Hnangv naaic nor, longx hnyouv haic, laengz zingh bun yie mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo mv baac a'hneiv haic orqc, dongh duqv buangh doic yiem naaiv. Liuz mv zeiz zatv mba'nziu, zatv mbu'ndoqc nyei daaih hnangv oc. Liuz oix zuqc zatv fungx bun meih mbuo doic caux jienv oc. Orqc, benx mbuo benx fin-saeng nor, zatv bun meih mbuo nyei jiu-baang doic orqc, fai mbuo benx jiu-baang doic zatv bun mbuo nyei doic yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz fai mbuo doic orqc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei ih muonz dongh wuov oix njaaux nyei se gorngv taux hingh jiex naaiv baamh gen. Lengc jeiv nyei haaix dauh mbuo nyei doic fai sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh ninh mbuo leih go Tin-Hungh zunc baamh gen zoux gau, guangc Tin-Hungh fai leih go sienx fim leiz-baaix yaac mv mingh zoux aqv, Ging-Sou yaac mv doqc aqv. Hnangv wuov Zanc Zoih fin-saeng loz-longc gorngv wuov norm, wuov nyungc zeiv gorngv orqc, njiec mungv mingh zoux gau, lorz gau nyaanh nor, ninh nyei doic njiec mingh nor, ninh nyanc hnaangx ziangh hoc nor, ninh nyei doic heuc ninh daux gaux, ninh gorngv ninh mv daux gaux orqc. Hnangv naaic nor mbuo maaih naaiv nyungc doic nor, zuqc gaeqv deix zatv fungx bun ninh mbuo oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh orqc, yiem naaiv gengh maaih camv dauh mienh muoz nyei. Ih zanc orqc, mangc naaiv nor maaih lamh 100 laanh nor orqc, 100 laanh bieqc taux naaiv daaih liuz juangc jienv, dangh mbuo jiez gorn juangc jienv hoqc naaiv norm hoc-dauh. Laengz zingh oc. Naaiv maaih jiex bung jiex loc nyei orqc, maaih yiem naaiv Janx-Zei Guoqv orqc, yiem naaiv Taiv deic orqc, Taiv deic yaac maaih, Laauv deic lorngx gaengh buatc orqc, lorngx gaengh buatc. Gorqv-kaeqv maaih deix haaix bung? Yie buatc nzengc yiem Janx-Zei deic-bung gauh camv, Janx-Taiv, da'baav yiem Meiv Guoqv bung aqv. Janx-Laauv maaih, mbuo mv gaengh hiuv duqv ninh mbuo mbuox bei tov mbuox oc, yiem Laauv deic nor oc. O, hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo mienh muoz gorx-youz daaih nziex dauh dauh oc, dongh duqv jiu tong bieqc daaih caux jienv mbuo mangc. Yiem naaiv oc, o, maaih, mv haih gorngv duqv mbuo nzengc oc, wuov, laengz zingh, maaih laengz zingh mbuo dauh dauh dongh duqv bieqc daaih caux jienv oc, buangh doic yiem naaiv lengc jeiv nyei juangc jienv hoqc hiuv ih muonz nyei hoc-dauh se gorngv hingh jiex naaiv baamh gen. Hnangv naaiv nor, mbuo mingh buangh deix dien fin-saeng, bun deix fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Hnangv naaiv nor, bun naaiv norm ziangh hoc yaac fuqv fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, jiez gorn ndaangc oc. A'hneiv haic baengh orn ndorm, baengh orn baeqv muonz liuz, maaih qangx duqv cuotv naaiv daaih buangh mienh muoz gorngv Ging-Sou nyei jauv liuz, buatc aengx maaih doic jaa faaux camv nyei yiem Facebook. Yaac maaih mienh muoz yaac heuc daaih caux gorngv waac la'haaix, gengh a'hneiv haic bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh yaac aengx hnamv Ging-Sou yaac aengx wuov maaih hnyouv a'hneiv orn-lorqc yiem duqv haiz Ging-Sou. Naaiv yie mbuo yaac maaih hnyouv qaqv nyei caux jienv hnoi-hnoi zoux liuz aeqv, zoux naaiv njaaux Ging-Sou nyei jauv, taan Ging-Sou nyei jauv bun mienh muoz oc. Buatc taux gorngv wuov maaih biaa cin juqv cin mienh bieqc daaih mangc, daaih hoqc, juangc jienv hoqc Ging-Sou, naaiv gengh longx haic. Mbuo zinh ndaangc yie mbuo maaih koi domh mienh wuic la'haaix, maaih qangx maaih taux 200, 300 fai camv 500 yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung. Mv baac mbuo duqv yiem naaiv hoqc Ging-Sou nor, mv baac mienh muoz bieqc daaih juangc jienv mangc taux biaa biaa cin, gengh a'hneiv haic. Benx diuc jauv bun mbuo maaih qangx hnangv nor duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. A'hneiv oc. Yie yaac gengh a'hneiv maaih hnyouv qaqv nyei buangh mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh yaac fu fin-saeng oc. Naaiv gengh mv zeiz hungh hec oc, dongh mbuo haih duqv mv deix, dongh wuov Tin-Hungh longc nyei fin-saeng yaac gengh zunh doz longx nyei fin-saeng oc. Mv gunv yaac fu fin-saeng, guv liemh fin-saeng, zanc zoih fin-saeng oc. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh haic Tin-Hungh dongh naaiv deix buo dauh fin-saeng yaac baeqc baeqc daaih hoc naaiv, yie mbuo baeqc baeqc tov ninh mbuo daaih, yie mbuo yaac baeqc baeqc caux jienv fu-sux Tin-Hungh oc. Yie mbuo yaac mv duqv, hnangv jangx gorngv mv duqv cingv ninh mbuo oc, mv duqv ndortv zinh ndortv nyaanh bun ninh mbuo oc. Cuotv liuz ninh mbuo ganh ndortv zinh ndortv nyaanh maaiz ga'fei hopv, weic dongz ninh mbuo ih zanc zuqc gaanv deix nyiev daaih. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, naaiv deix fin-saeng nor jiu tong bun mienh muoz gorx-youz doic nziex duqv hiuv oc. Gorngv taux yie mbuo yietc zungv biaa dauh naaiv se maaih hnyouv juangc jienv oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh hnangv oc. Mv zeiz gorngv weic zoux daaih weic oix lorz zinh lorz nyaanh lorz mengh dauh mengh hoc, mv baac oix bun yietc zungv mienh muoz duqv juangc jienv hoqc hiuv taux Tin-Hungh camv jienv faaux, camv jienv faaux hnangv oc. Hnangv nor aengx bun deix guv liemh fin-saeng oc, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun dauh dauh yiem Meiv Guoqv nduov Taiv deic, Laauh deic, Jaav-Zei deic nziex hnamv jienv maaih deix yiem ga'naaiv dorngx, mv baac laengz zingh gaax Tin-Hungh, mbuo haaix zanc mbuo yaac nduov maaih camv nyei mbuo ngopv nqemh mv norm baengc cuotv, mv baac naaiv COVID baengc naaiv, ih jangx taux zinh ndaangc mbuo mv maaih norm baengc naaiv, mbuo lauh lauh haaix duqv buangh nzunc, mbuo mv hiuv duqv longc Zoom, mbuo mv hiuv duqv bieqc Zoom buangh gorngv taan taux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac weic norm dorngx daaih liuz, mbuo yaac laengz zingh wuov Tin-Hungh bun maaih janx maaih cong-mengh zoux naaiv Zoom daaih, mbuo yietc zungv haih duqv bieqc hnangv naaiv. Mbuo yietc zungv yaac yietc laanh gan yiem yietc gorqv lungh ndiev, mv baac mbuo duqv buangh jiex naaiv daaih dorh Tin-Hungh nyei waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Yaac laengz zingh gau meih mbuo dauh dauh mienh muoz bieqc naaiv weic zuqc meih mbuo bieqc naaic tengx orn duqv yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih mienh camv nyei ngorc Tin-Hungh nyei waac, mbuo bieqc daaih juangc jienv hoqc wuov nyungc. Laengz zingh gau, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc, duqv jiu tong taux mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac. Laengz zingh mbuo mienh muoz duqv bieqc daaih, a'hneiv haic dongh mienh muoz duqv bieqc daaih caux jienv juangc hoqc oc. Hnangv nor nqa'haav laai oc, wuov zanc zoih fin-saeng oc, gorngv deix wuic buangh waac oc. Ih hnangv nyei laengz zingh mienh muoz mbuo yietc zungv, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbuo bieqc naaiv daaih bun cing gorngv mbuo juangc jienv hnyouv, juangc jienv ziangh hoc fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei. Wuov maaih deix haih cuotv daaih haih gorngv, maaih deix mv maaih qangx gorngv nor muangx. Naaiv nor mbuo bun cing gorngv mbuo yietc zungv mienh naaic, meih caux yie naaic, mbuo juangc jienv norm gong zoux, juangc jienv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo Tin-Hungh haih weic mbuo haih zoux nyei gong haih duqv zipv taaih. Liuz tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh. Laengz zingh oc. A'hneiv meih bieqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc zoih fin-saeng duqv yietc zungv oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng gengh oc, naaiv nyungc qangx naaiv nyungc ziangh hoc bun mbuo gengh aqc duqv nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv nyungc qangx oc, bun naaiv nyungc ziangh hoc mbuo biaa dauh oc, biaa dauh fin-saeng duqv daaih buangh doic liuz gorngv waac taux jienv meih mbuo nyei biauv oc. Liuz naaiv gengh duqv cingv daaih, gorngv cingv daaih nor, duqv longc nyaanh camv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo biaa dauh duqv daaih buangh mienh muoz gorx-youz doic nziex, juangc jienv taan Ging-Sou nyei waac, juangc jienv jiu tong, juangc jienv orn hnyouv jaax. Naaiv gengh benx haiz maaih orn-lorqc haic, haiz benx ziangh hoc dongh jaaix haic bun taux mbuo wuov nyungc hnangv naaiv nor. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc, laengz zingh haic naaiv nyungc nyei ziangh hoc dongh bun taux mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz doic nziex. Meih mbuo hnangv naaiv nor haiz nyei fai? Se gorngv naaiv nor, zatv deix mbu'ndongx nyei daaih oc, zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix mba'nziu gorngv zeiz nyei mbuo duqv buangh doic yiem naaiv yaac duqv maaih qangx buangh naaiv deix oc, fin-saeng njaaux mbuo za'gengh maaih jaax-zinh haic bun mbuo. Se gorngv buatc zeiz nyei nor, zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix mba'nziu daaih oc, benx hnyouv qaqv bun yie mbuo oc. Hnangv naaiv nor yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv yietc zungv mbuo a'hneiv haic duqv daaih buangh doic yiem naaiv oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Nor ga'kaeqv, ga'kaeqv aengx jiu tong deix hnyouv fai mangc gaax, zipv deix dienv mienh muoz liuz, dangh mbuo jiez gorn mbuo hoc dauh aqv oc. Laengz zingh oc. Ih zanc yie buatc mienh mv nangc, ndau wuov mborqv nzaangc daaih, daaih mengh mv nangc doqc ndau wuov nyei nzaangc saah. Naaiv ninh mbuo mv nangc fiev nzaangc daaih. Fiev nzaangc daaih bun yie mbuo doqc. Se gorngv kungx mangc hnangv, mv buatc mbuo nyei fangx hnangv, buatc mbuo buoz-ndoqv nyei fai buatc mbuo mba'nziu fangx hnangv, mv buatc mbuo gorngv waac nyungc. Se gorngv mbuo mborqv nzaangc daaih naaiv hiuv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ceix mbuo gorngv waac. Nor se gorngv dongh haih mborqv nzaangc deix nor mborqv oc, Janx-Taiv yaac mborqv duqv, Janx ndau wuov Meiv Guoqv nyei nzaangc yaac duqv, ndau wuov Janx-Zei nyei, Janx-Laauv nyei mborqv mbuo mienh nyei nzaangc yaac duqv oc. Se gorngv mbuo mborqv daaih naaiv hiuv duqv gorngv mbuo caux yie mbuo gorngv waac nyungc oc. Hnangv nor kungx buatc mbuo nyei fangx caux buatc mbuo nyei mbuox fangx naaiv hnangv, mv buatc mbuo nyei waac daaih oc. Gorngv jienv waac, se gorngv jienv waac. Laengz zingh ziex dauh, ih zanc naaiv maaih ziex dauh caux jienv yiem naaiv juangc jienv bun hnyouv qaqv yie mbuo. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv oc. Hnangv nor yie doqc deix dien maaih naaiv mv dauh oc, muoc ninh gorngv, muoc maiv dorc mienh ninh gorngv, o, haiz oix haic, a'hneiv haic nor oc. Laengz zingh camv, laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic nor. Naaiv dauh naaiv Ndin Saeqv Deix naaiv, liuz aengx maaih naaiv dauh Tin Zoih ninh gorngv, ih zanc nor mienh maiv nangc muangx janx-setv, mv baac zorqv, haaix nyungc nor? Cassette fai cassette tape fai? Mv baac zorqv hnamv daaih juix cuotv naaiv nor, gauh maaih mienh mangc camv oc. Hnangv naaiv nor longx haic, eix leiz se douz cuotv naaiv daaih oc. Ninh mbuo gorngv naaiv dauh yaac yiem oc, naaiv dauh Naa Saeqv Deix, ninh gorngv yie mbuo yaac mangc jienv nyei oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh, laengz zingh mienh muoz, gorngv meih mbuo duqv juangc jienv mangc. Ok, hnangv naaiv nor mbuo ziangh hoc jiex mingh nor mbuo dangh yie mbuo maaih maanc da'nqaang daaih jiu tong caux meih mbuo doqc deix meih mbuo nyei waac oc. Gunv fiev daaih oc, maaih qangx fiev daaih jiu tong caux jienv yie mbuo. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo daux gaux jiez gorn ndaangc liuz, dangh mbuo jiez gorn mbuo hoc dauh oc, hingh jiex naaiv baamh gen nyei naaiv norm hoc dauh oc. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv aqv, tov ga'kaeqv dorh mbuo daux gaux oc. Daux gaux liuz dangh mbuo jiez gorn mbuo hoc dauh oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv, ih muonz yie mbuo za'gengh maaih qangx yiem naaiv, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv. Ziouv aac, tov meih Singx Lingh caux yie mbuo yiem naaiv, biei biaa laanh yiem naaiv, yie mbuo oix gorngv taux meih Ging-Sou nyei jauv, yie mbuo hiuv duqv gorngv deix sic naaiv za'gengh oix zuqc jouh meih nyei Singx Lingh, jouh meih nyei qaqv, jouh meih nyei cong-mengh, tov meih tengx yie mbuo oc. Yaac tengx yie mbuo mienh muoz dauh dauh yiem norm deic-bung, dongh caux yie mbuo yiem naaiv duqv haiz qiex duqv muangx yiem naaiv, yaac za'gengh haih duqv zipv meih Ziouv nyei waac, zipv meih Ziouv nyei en nyungc. Tov meih Singx Lingh yaac tengx dorh jienv yie mbuo dor-ziec meih hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Hnangv naaiv nor mbuo lengc jeiv nyei ih muonz mbuo nzuonx daaih juangc jienv oc, hoqc hiuv naaiv norm hoc dauh hingh jiex naaiv baamh gen. Mienh muoz gorx-youz doic nziex mbuo buatc taux gorngv oc, ih jaax hnoi yiem naaiv baamh gen nyei jauv za'gengh baeng mbuo sienx nyei mienh camv haic orqc. Mv gunv mbuo buatc taux gorngv maaih fin-saeng camv nyei orqc, guangc fu-sux nyei jauv weic oix zunc lorz baamh gen. Yaac mv zeiz hnangv naaic hnangv, maaih sienx nyei mienh camv nyei orqc, zunc lorz gorx baamh gen bungx ndortv sienx fim orqc. Hnangv naaic nor, mbuo zunc lorz zinh nyaanh fai, zunc lorz mengh dauh mengh hoc fai, zunc lorz lungh ndiev fai, jaa-dingh jaa-dorngx zoux gau, zoux bun mbuo zinh naaic bun baamh gen gauh longc jienv, bun baamh gen hingh jiex mbuo nyei aqv. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo oix juangc jienv daaih mangc deix Ging-Sou, gaax gorngv mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex naaiv baamh gen orqc. Hingh jiex naaiv baamh gen, mbuo haaix nor haih borngz duqv hingh naaiv baamh gen orqc. Nor mbuo ih muonz lengc jeiv nyei orqc, naaiv maaih buo dauh fin-saeng, Yauh Fuqv fin-saeng, Guv Lim fin-saeng, caux jienv Zanc Zoih fin-saeng oix daaih porv mengh bun mbuo fih hnangv nyei. Oix jiez gorn tov juix naaiv norm ziangh hoc bun Yauh Fuqv fin-saeng dorh mbuo jiez gorn naaic orqc. Naaiv haiz duqv taan naaiv norm hoc dauh oc, hingh jiex baamh gen benx mbuo dengh dengh nyei qiemx zuqc zuqc laanh tengx laanh, laanh donv laanh, weic bun mbuo haih duqv yiem horpc Tin-Hungh nyei jauv yiem ih jaax hnoi, dongh Ging-Sou gorngv nqa'haav laai nyei hnoi. Mbuo se gorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo mv haih somv wuonv naaiv Saadaan guv guaix nyei za'eix. Hnangv naaic ih hnoi yie oix gorngv i norm hoc dauh oc. Domh hoc dauh, i norm hoc dauh. Hingh jiex baamh gen mv baac bun nqoi daaih benx i norm hoc dauh oc. Da'yietv norm hoc dauh oix porv mengh taux baamh gen dongh Ging-Sou gorngv naaiv se dongh haaix nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz. Da'nyeic norm hoc dauh se daaih oix gorngv taux hnangv haaix nor hingh jiex baamh gen. Naaiv da'yietv aqv, baamh gen se dongh haaix nyungc. Da'nyeic aqv, hnangv haaix nor hingh jiex baamh gen. Mbuo daaih da'yietv norm hoc dauh ndaangc oc. Baamh gen se dongh haaix nyungc? Yiem Ging-Sou mbuo buatc gorngv taux baamh gen joux waac se maaih buo norm eix leiz. Da'yietv norm eix leiz se gorngv taux mbuo nyei ndau-beih lungh ndiev nyei nyungc horngh, dongh Tin-Hungh zeix daaih. Naaiv se gorngv taux baamh gen se dongh mbuo longc nyei, mbuo daaih hiuv duqv gorngv naaiv se baamh gen. Janx-Meigaa waac the world, Janx-Taiv waac gorngv โลก. Ninh mv hiuv se waac haaix nor gorngv, mv baac gorngv baamh gen se dongh ih zanc mbuo yiem jienv norm ndau-beih lungh ndiev naaiv se nyungc horngh. Da'nyeic se gorngv taux Ging-Sou longc gorngv baamh mienh. Nduov hnangv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mbuo mienh waac faan daaih, mv baac se gorngv mbuo Janx waac, mbuo mangc Janx waac nor, For God so loved the world, se Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev. Hnangv deix gorngv the world, zungv gorngv baamh gen joux waac, dongh wuov joux waac. Mv baac mbuo mienh waac faan daaih gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mbuo mienh aqv, faan daaih, mv baac gorngv baamh gen. Jiex daaih da'faam nyungc eix leiz Ging-Sou gorngv taux baamh gen se gorngv taux dongh Saadaan zorng daaih yuoqc mienh zoux zuiz, nduov mienh leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, fai mienh haih dorh daaih div Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se baamh gen. Hnangv naaic, weic ziangh hoc zoqc oc, cingx daaih oix bieqc taux dongh gorngv da'faam norm eix leiz naaiv se baamh gen, cosmos fai cosmeo, Janx-Gikc waac se benx wuov zorng daaih yuoqc mienh, zorng daaih yuoqc mienh nyei jauv. Hnangv naaic, yiem da'yietv Yo^han da'2 zaang 16 mingh lorz, 15 mingh lorz 16 yiemc, porv mengh mbuox mbuo mengh nyei taux baamh gen, dongh ih zanc dongh wuov mbuo oix hoqc gorngv mbuo zuqc hingh jiex dongh norm dorngx naaiv. Ging-Sou gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, zeix ziex nyungc yiem naaiv baamh gen dongh tengx mbuo miev la'haaix nyungc horngh dongh benx ndie zorc mbuo fai benx nyanc hopv tengx yungz mbuo haih yiem duqv jiex, yiem jienv naaiv seix zaangc. Mv baac aengx maaih camv nyungc nyei mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac mbuo baamh mienh fai mbuo mienh hnyouv hlo hnyouv hanc nyei jauv zoux cuotv daaih yuoqc mbuo mienh, weic bun mbuo zunc jienv mingh hanc daaih za'naaic dorh daaih div Tin-Hungh fai la'kuqv Tin-Hungh mingh. Hnangv naaic, Yiem naaiv porv mengh taux gorngv baamh gen se dongh yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv, dongh baamh mienh hanc nyei, hanc se dongh wuov mbuo yietv buatc liuz haih mueic-jieqv, mbuo haih oix duqv, mbuo haih oix duqv daaih benx mbuo nyei. Liuz dongh wuov mbuo nyei sin zaangc yaac oix, mbuo nyei hnyouv yaac oix, naaiv mbuo heuc hanc. Liuz mbuo oix duqv daaih, mbuo mv gunv gorngv naaic se Tin-Hungh maiv a'hneiv fai maiv horpc Tin-Hungh fai, mv baac ndongc haaix mbuo yaac weic yuoqc mbuo nyei loz-eix wuov, loz-apv eix wuov. Dongh wuov zanc mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo nyei buonv-sin nyunc duqv oix fai naaic se ndongc naaic benx hanc nyei jauv. Benx ndongc wuov hnangv mbuo nyei buonv-sin qiemx zuqc nyei jauv. Buonv-sin qiemx zuqc nyei jauv. Beiv hnangv nyanc hopv fai ni, beiv hnangv buangh liouh nyei jauv fai hienx nyei jauv fai ni. Naaiv ndongc wuov Saadaan daaih yuoqc mbuo, bun mbuo oix. Mienh muoz hnamv daaih mienh muoz duqv buangh jiex nyei zeiz haac. Hnoi-hnoi mbuo mangc internet, mangc naaiv ndongc wuov Facebook, ninh bieqc daaih yuoqc mbuo zeiz haac. Maaih mienh camv nyei weic zuqc hanc nyei jauv, za'naaic leih go Tin-Hungh yaac maaih, leih go hmuangv doic yaac maaih. Beiv hnangv maaih mbuo jiu-baang mienh sienx Tin-Hungh longx nyei, maaih hmuangv doic longx nyei, maaih dorn-jueiv hengx jeiv yaac camv aqv. Mv baac mangc Facebook buatc janx-ba'miuh sieqv zorng sin daaih nqaengc nyei, daaih tov zoux doic. Liuz za'naaic haiz oix daaih, yuv nzueic haic niaa, yie gox aqv, ninh ndongc naaic lunx, hneiv oix caux yie zoux doic. Liuz zipv ninh zoux doic, ninh mbuo yaac oix bun mienh hanc daaih, ninh mbuo ziouc zorng-zuqv nqaengc nyei, bun buonv-sin hinc buonv-sin nqaengc nyei. Ni, dongh buonv-sin nqaengc naaic zoux bun mbuo yuoqc mbuo, yuoqc mbuo m'jangc dorn oix hnangv nor. Se ndongc wuov, tov mbuox mbuo Giduc mienh yaac mbuox jiu-baang mienh oc, mbuo m'sieqv dorn naaiv mv dungx hnangv nor bun mbuo nyei buonv-sin, bun Saadaan longc mingh yuoqc m'jangc dorn zoux zuiz. Mv dungx hnangv naaic. Mbuo maaih buonv-sin nzueic longx nyei mv baac mbuo mv zeiz dorh daaih haengc mienh camv, yuoqc mienh camv. Yie la'beiv taux gorngv naaic se hnangv deix Saadaan dorh mbuo mingh zoux nangh nzung, kuaix jienv diux, mingh nduov sienx Yesu mienh benx mbiauz, da'hnapv nyei. Zeiz haac, mbuo Giduc mienh mbuo mv zoux naaic. Mbuo maaih buonv-sin nzueic, mbuo gunv oix bun mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei nqox, dongh mbuo duqv benx cai-doix wuov, mv zeiz diux jienv gaeng mingh yuoqc mienh camv. Liuz aeqv, maaih dauh baav sienx Yesu mienh za'naaic laaix buatc naaic janx-ba'miuh muangx, yiem Lauv Guoqv fai yiem ganh norm guoqv hinc cuotv daaih, za'naaic nitv daaih za'naaic ndongc wuov zunc jienv mingh za'naaic, hnamv jienv, guangc auv, oix guangc mbuo nyei hmuangv doic aqv, mingh caux jienv ninh mbuo yiem aqv hnangv nor. Naaiv se benx ni hnyouv hanc, Saadaan hiuv nyei. Saadaan ziouc bun naaiv deix mbuo sin hanc nyei jauv daaih yuoqc mbuo. Za'naaic cuotv benx ndongc wuov zuiz, benx zuiz oc, benx zoux waaic, la'kuqv Tin-Hungh nyei aqv. Mv gunv hnamv Tin-Hungh nyei, zinh ndaangc hnamv Ging-Sou, hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac ih zanc mv gunv taux aqv, mv gunv taux hmuangv doic aqv, za'naaic zunc jienv mingh aqv. Naaiv se ndongc wuov mbuo baamh mienh hanc nyei jauv. Jiex daaih aqv, da'nyeic nyungc aqv, ndongc wuov m'zing buatc ziouc mueic jieqv. M'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei. Naaiv se ndongc wuov ninh yuoqc mbuo bieqc mbuo nyei m'zing. Beiv hnangv ndongc wuov mbuo buatc mienh longc cie nzueic gorx, mbuo buatc mienh ndongc wuov maaih biauv nzueic gorx, mbuo buatc mienh maaih nzangv, mbuo buatc mienh maaih ndongc wuov mingh nziaauc deic-bung nzueic gorx, liuz mbuo haiz mbuo oix duqv daaih benx mbuo nyei, mbuo haiz mueic jieqv haic, mbuo haiz oix gan jienv ndongc wuov lorz. Liuz hnangv haaix nor, mbuo lorz mv duqv daaih mbuo ziouc longc guv guaix za'eix fai ni? Mbuo ziouc mingh lorz ndau wuov mv horpc Tin-Hungh nyei nyaanh fai ni? O, oix longc norm biauv, yie longc norm cie hnangv mienh nor, yie zuqc mingh maaic in, maaic ยาบ้า la'haaix, yie zuqc mingh ndau wuov zoux in za'eix la'haaix. Aeqv, za'naaic zunc jienv mingh, za'naaic ndau wuov zoux zuiz Tin-Hungh yaac maaih. Weic ih jaax hnoi maaih yuoqc nyei jauv camv haic. Maaih deix mbuo buatc taux mienh lunx mienh horqc saeng ninh mbuo oix longc buatc, o, hanc haic iPhone, iPhone naaiv yaauc haic, hnangv nor zoux. Mbuo jomc ga'naanh daaih mbuo doqc jienv sou hnangv nor zoux, mingh maaic buonv-sin, ziouc daaih haih duqv iPhone la'haaix. Ni, zoux bun mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Aeqv, jiex daaih aengx maaih hnyungv, maaih ndau wuov, caux mienh ceng-hlo zoux maux. Naaiv aqv, mengh dauh mengh hoc oix bun mienh ceng, oix bun mienh taaih mbuo, oix zoux hlo, oix bun mienh ndau wuov buatc mbuo naaic longc jienv. Benx yietc dauh ndau wuov maaih mengh hoc nyei mienh oix bun mienh taaih. Hnangv naaic, se daaih maaih camv dauh nyei ndau wuov oix ndau wuov zoux mengh dauh nyei jauv. Maaih deix mienh mv taaih mbuo, mbuo ganh taaih mbuo ganh. O, yie zoux mienh nyei hungh aqv. Mienh zungv mv maaih deic-bung, mv baac gorngv yie benx mienh nyei hungh. Haiz jiex nyei fai? Weic naaiv zungv gaengh mbuo Iu-Mienh naaiv mv maaih ndau deic, mv maaih deic-bung, maaih dauh baav gorngv ninh mbuo benx mienh nyei hungh nor. Hnangv nor, weic oix ceng ganh, bun duqv mengh dauh, liuz mingh taux haaix ceng ganh, zoux gorngv huaangv la'haaix, gorngv huaang nyinz la'haaix, bun mienh taaih mbuo, bun mbuo benx wuov zoux hlo nyei mienh. Hnangv nor naaiv aqv, maaih deix oix gauh hlo Tin-Hungh aqv. Maaih deix zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, mv zeiz gorngv oix taan Ging-Sou nyei waac, mv baac oix hinc ganh gorngv yie guai, yie maaih mengh dauh mengh hoc fai, mv zeiz oix bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, mv baac bun mienh hiuv Ging-Sou. Hnangv naaic, naaiv nyungc mienh yaac maaih nyei. Ninh wuov lorz mengh dauh nyei jauv. Hnangv naaic, baamh gen dongh gorngv taux naaiv se ndau wuov Yo^han Porv Mengh. Mbuo yaac buatc taux gorngv yiem Matv^taai da'4 zaang orqc, dongh Saadaan daaih seix Yesu wuov. Saadaan daaih seix Yesu mv baac daaih seix naaiv deix buo nyungc, buo bung. Matv^taai da'4 zaang mbuo mangc gaax orqc, yiem da'1 yiemc gorngv taux da'1 nyungc aeqv, dongh Saadaan seix aeqv, ndau wuov mienv nyei hungh, yiem da'3 yiemc gorngv, mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuotv maah! Ni, da'1 nyungc aeqv, ndau wuov Saadaan seix mbuo yiem wuov mbuo buonv-sin, buonv-sin hanc nyei jauv se ga'naaiv nyanc. Ga'naaiv nyanc se benx ndau wuov njuov yungz mbuo buonv-sin. Hnangv naaic, buonv-sin qiemx zuqc se yiem Ging-Sou, maaih mienh yaac gorngv, O, ga'sie weic nyanc hopv, hnangv Baulo gorngv yiem Fi^lipv^poi gorngv nor, ga'sie se weic nyanc hopv, nyanc hopv se weic ga'sie. Mbuo m'jangc dorn maaih m'jangc, maaih m'sieqv naaiv se maaih daaih weic hienx. Hnangv nor, Saadaan hiuv nyei gorngv mbuo maaih mau nyei dorngx yiem bung ndau, yiem naaiv mbuo buonv-sin qiemx zuqc nyei, cingx daaih yuoqc, yaac yuoqc Ziouv Yesu dongh ninh benx wuov Tin-Hungh mv baac njiec daaih benx baamh mienh. Hnangv nor, naaiv se benx da'yietv bung orqc, dongh zuqc Saadaan nduov. Qiemx zuqc nyei jauv. Ok, hnangv naaic, da'yietv nyungc naaiv buonv-sin qiemx zuqc, Saadaan daaih yuoqc mbuo, se benx hanc nyei jauv, hienx nyei jauv, fai nyanc hopv dongh mv puix Tin-Hungh nyei jauv. Jiex daaih, nduov wuov, Yesu hnangv nor dau, Yesu dau Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Naaiv mbuo mv zeiz oix duqv baamh gen daaih yuoqc mbuo buonv-sin hnangv, mbuo qiemx zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei. Mbuo mv gunv mbuo baamh sin janx zuqc, mv baac mbuo haih longc yiem horpc nyei jauv, zuqc nyei jauv, doix Ging-Sou nyei jauv. Jiex daaih da'nyeic nyungc, mienv nyei hungh ziouc dorh Yesu mingh cing-nzengc nyei zingh, Ye^lu^saa^lem, bun ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlang jiex nyei dorngx gorngv mbuox ninh, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biu njiec gaax, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih. Da'nyeic nyungc seix nyei sic se seix mbuo nyei mengh dauh mengh hoc, faaux hlang nyei biu njiec, liuz maaih fin-mienh daaih zaeng jienv buoz zipv, zoux duqv norm gengh maaih njang-laangc haic, mienh ceng haic, duqv mienh ceng mienh taaih aqv. Mbuo yaac haiz buangv hnyouv buangv eix aqv, yie gengh hnangv nor zoux duqv maaih guai haic, haih haic, henv haic hnangv nor. Naaiv benx yuoqc mbuo nyei hnyouv oix duqv mengh dauh, oix duqv mienh ceng, naaiv se ceng hlo nyei jauv. Jiex daaih, Yesu dau, mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv, maiv dungx seix Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux norm hlang jiex nyei mbong, bun ninh mangc lungh ndiev maanc guoqv, mangc maanc guoqv nyei njang-laangc. Mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Mienv naaic benx wuov baamh gen nyei njang-laangc nyei ziouv. Ninh maaih leiz jiu naaiv njang-laangc, mv deix njang-laangc ga'naaiv naaiv bun Yesu. Mv gunv Yesu benx zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv, mv baac weic zuqc baamh gen ndortv njiec mienv nyei buoz-ndiev, hnangv naaic mienv zorng ziex nyungc njang-laangc, jaav nyei njang-laangc, baamh gen nyei njang-laangc, mv zeiz Tin-Hungh nyei njang-laangc wuov, daaih yuoqc Yesu, bun Yesu. Hnangv naaic, hnangv mbuo gorngv nor, jaa-dingh jaa-dorngx longx, biauv longx fai naaiv baamh gen nyei cie fai ga'naaiv longc, dongh wuov maaih njang-laangc haic nyei ga'naaiv naaic, benx dongh wuov Saadaan haih longc daaih benx nduov mbuo leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh nyei. Yesu ziouc dau, Saadaan aac, biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, oix zuqc baaix Ziouv meih nyei Tin-Hungh ganh. Mbuo zuqc baaix Tin-Hungh ganh hnangv. Mbuo nyei maengc mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo laengz dingc hnyouv gorngv, yie zaangc Ziouv, yie baaix Tin-Hungh, yie dongh Tin-Hungh daaih zoux hlo hnangv. Yie mv bun mv deix ga'naaiv, baamh gen nyei ga'naaiv daaih yuoqc yie bun gauh hlo Tin-Hungh, mv haih dimv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo se daaih haih hingh. Naaiv jiex daaih, naaiv se gorngv taux baamh gen oc. Baamh gen dongh haaix nyungc? Se dongh mbuo sin hanc ga'naaiv, mbuo bun sin qiemx zuqc hanc nyei ga'naaiv. Da'nyeic, wuov mbuo m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei ga'naaiv, aengx caux ceng hlo mengh dauh mengh hoc, dongh mv deix buo bung naaiv, dongh wuov benx baamh gen dongh Saadaan zorng daaih yuoqc mbuo. Hnangv naaic da'nyeic norm hoc dauh oc. Mbuo aengx daaih taux da'nyeic norm hoc dauh, mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex baamh gen? Mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex baamh gen? Da'yietv, hnamv daaih dangv fin-saeng aengx gorngv mbuox mbuo taux ziex diuh za'eix, mv baac yie zuotc zuotc nyei mbuox mbuo siepv-siepv nyei oc. Da'yietv, sienx Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Ging-Sou mbuox mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen? Se sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh aqv. Da'yietv Yo^han da'5 zaang da'4 da'5 yiemc hnangv nor gorngv. Eix jienv naaiv da'yietv Yo^han da'5 zaang, dongh hingh jiex baamh gen se dongh sienx Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuov Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu, Maa^si^yaa, daaih zeix lungh ndiev mienh. Mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn Maa^si^yaa benx zoih hungh nyei Hungh, zoih ziouv nyei Ziouv. Mbuo se daaih dingc mbuo nyei maengc daaih gan ninh, orqc, gan ninh. Liuz aeqv, mbuo gan jienv ninh aeqv, mbuo guangc baamh gen, guangc hiuang orqv nyei, nduov mv zunc hiuang orqv aqv, daaih gan Tin-Hungh aqv. Naaiv mbuo se hnangv nor liuz mbuo se daaih hingh jiex baamh gen. Jiex daaih da'nyeic, hnangv nor hingh jiex baamh gen, maiv dungx hnamv baamh gen. Hnangv jangx Yo^han, da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 15, 16 yiemc, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv kungx lorz jienv, mauv jienv, zunc jienv baamh gen mingh hnamv haic baamh gen nor, mv haih hingh aqv. Kungx suei hnangv. Naaic aqv, mbuo koi mbuo mau nyei dorngx bun Saadaan aqv. Liuz Saadaan hungh heic nyei yuoqc, hungh heic nyei nduov, liuz ninh hungh heic nyei dorh mbuo mingh aqv. Saadaan naaic guai nyei, hnangv mbuo mbatc mbiauz nor, mbatc mbiauz mienh nyei, oix mbatc mbiauz nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbiauz oix haaix nyungc gaeng nyei. Ndo wuov, haaix nyungc mbiauz oix haaix nyungc gaeng nor, mbuo dorh haaix nyungc gaeng mingh nduov ninh. Zengc haac, mienh muoz dongh yiem Redding hiuv duqv gorngv bat, mountain bat naaic oix ndo wuov, ndo wuov, qaa, zorqv qaa daaih koiv jienv bun ninh nyanc. Liuz, meih hiuv duqv gorngv ndo wuov, nyungc baav mbiauz oix nangc nzung, mbuo zuqc dorh nangc nzung mingh kuaix jienv. Maaih nyungc baav mbiauz oix mbiauz dorn, mbuo dorh mbiauz dorn mingh kuaix jienv bun ninh nyanc hnangv nor. Hnangv naaic Saadaan yaac hiuv nyei. Mbuo oix haaix nyungc, mbuo hinc mau nyei jauv, mbuo hnamv haaix nyungc nor, ninh dorh haaix nyungc daaih yuoqc mbuo. Liuz, naaiv se maiv dungx hnamv. Se gorngv mbuo maiv hnamv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv, hnamv Tin-Hungh nyei waac gauh camv, hnamv gu'nguaaic tin-dorngh nyei ga'naaiv gauh camv, mv hnamv baamh gen nor, mbuo ziouc haih hingh jiex. Da'faam oc, bun Tin-Hungh nyei waac zanc jienv hnyouv. Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 16 yiemc. Zoux die nyei zuangx mienh aah, yie fiev fienx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gaengh zeix lungh zeix ndau zungv yiem nyei wuov dauh. Mienh lunx mienh aac, yie fiev fienx bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo henv. Tin-Hungh nyei waac yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo yaac hingh jiex hiuang orqv wuov dauh mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac, mienh lunx mienh aac, meih mbuo henv, henv hnyouv, henv yiem lingh wuonh. Mbuo hnangv nor henv yiem lingh wuonh weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac yungz jienv mbuo, bun mbuo yiem jienv mbuo nyei hnyouv mbuo henv. Hnangv naaic weic mbuo henv yiem Tin-Hungh wuov bung, hnoi-hnoi maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc hingh jiex hiuang orqv wuov dauh mi'aqv. Naaiv se benx da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 14 yiemc. Da'feix, da'feix hnangv nor hingh jiex baamh gen. Da'feix diuh za'eix caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Yo^han 16 zaang 33 yiemc. Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Ziouv Yesu hingh jiex baamh gen mi'aqv. Se gorngv mbuo juangc maengc ziangh caux Ziouv Yesu, mbuo yaac hingh jiex baamh gen. Se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo yaac hingh jiex baamh gen. Liuz aeqv, ndau wuov hingh jiex baamh gen naaic, mv zeiz gorngv mbuo kuh yiem kuh nyanc fai ndau wuov maiv maaih ndau wuov naanc zingh fai mv maaih zuqc mienh ging borqc, mv zeiz oc. Ziouv Yesu gorngv naaic, Ziouv Yesu gorngv yie hingh jiex baamh gen naaic, Ziouv Yesu zuqc mienh zoux doqc, Ziouv Yesu zuqc mienh mborqv, Ziouv Yesu zuqc mienh dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv gunv mbuo haih ndortv maengc naaiv baamh gen, maiv gunv mbuo zuqc naaiv baamh gen hoic mbuo nyei maengc, mv baac mbuo maiv nyunc suei, maiv nyunc zoux zuiz. Taux mbuo mv gunv mbuo nyei maengc zuqc guangc naaiv baamh gen, mv baac mbuo duqv hingh jiex yiem Tin-Hungh nyei bung, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem, mv ndortv mbuo nyei yietc liuz nyei maengc, hingh jiex baamh gen se hnangv nor oc. Da'hmz, kaux Ziouv Yesu benx mienh henv mienh, zorng jienv mborqv jaax nyei jaa-muotc. Naaiv se yiem wuov E^fe^so da'luoqc zaang 13 yiemc. Ging-Sou heuc mbuo zorng jienv mborqv jaax nyei jaa-muotc, se daaih haih duqv hingh jiex baamh gen. Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuotc ginc zorng jienv. Jiex mingh gorngv taux wuotc ginc se maaih haaix nyungc. Liuz mbuo hnangv nor liuz ziouc daux gaux, liuz mbuo cingx daaih haih kaux Tin-Hungh daux gaux zanc-zanc, liuz mbuo cingx daaih haih doix-dekc, doix-dekc duqv win-wangv. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Yiem ndau wuov, nqa'haav gorngv taux, weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuotc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Ziouc zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnangv nor, zuqc doix-dekc nyei, mborqv jaax nyei wuotc ginc zorng jienv, mv zeiz zorng jienv guaih yiem bueix njormh oc. Zorng jienv weic mborqv jaax caux mienv nyei hungh, doix-dekc caux mienv nyei hungh. Liuz aeqv, mbuo zoux liuz mbuo corc haih souv duqv wuonv nyei naaiv. Ih jaax hnoi lungh ndiev dongh orqv haic nyei lungh ndiev nyei. Hnangv naaic, da'luoqc, oix zuqc zanc-zanc daux gaux, oix zuqc kaux Singx Lingh. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Hnangv naaic mbuo zuqc daux gaux kaux Tin-Hungh. Mv zeiz longc mbuo ganh nyei qaqv hnangv, mbuo zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv. Jiex daaih da'cietv oc, da'cietv hnangv nor hingh jiex baamh gen. Mbuo zuqc longc yiem ndau wuov Laauc Yaangh Sou 12 zaang 11 yiemc. Mbuo nyei gorx-youz longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv, yaac longc ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh, hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh. Ninh mbuo maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc, zungv nyunc siev ninh mbuo nyei maengc daic. Hnangv naaiv yiem naaiv Laauc Yaangh 12 zaang 11 yiemc gorngv taux mbuo haih hingh jiex baamh gen se longc buo nyungc. Da'yietv, longc ba'gi yungh dorn nyei nziaamv. Ba'gi yungh dorn se Ziouv Yesu oc. Ziouv Yesu benx ba'gi yungh dorn, longc ninh nyei nziaamv beu jienv mbuo. Mbuo maaih Yesu nyei nziaamv beu jienv mbuo nyei, mbuo mv gamh nziex Saadaan, mv gamh nziex mienv nyei hungh, yie duqv nzaaux nzengc aqv. Yie mv dungx, maiv dauh haih gox duqv yie. Yie benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yie hnoi-hnoi kaux Tin-Hungh, hnoi-hnoi zaah mangc nyei hnyouv liuz aeqv, yie mv bun haaix nyungc la'hlopv nyei daaih guoqv yie. Yie yietv maaih haaix nyungc ca'bouc zuiz Tin-Hungh, yie tov Yesu nzaaux yie nyei aqv. Ninh mbuo gox mbuo mv duqv. Aeqv, jiex daaih aqv, ndau wuov longc ninh mbuo nyei zingh ginx nyei waac, zorng-zengx nyei waac. Hnangv naaic hnangv longc zorng-zengx nyei waac, Yesu mienh horpc zuqc zanc-zanc mbuox jienv mbuo ganh gorngv yie benx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mbuo aengx mbuox mbuo nyei sin-hlen nyei mienh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv mbuo mingh wuov yinh mingh wuic la'haaix, mienh cunv diuv mbuo, mbuo gorngv yie maiv hopv, weic zuqc yie benx Tin-Hungh nyei mienh. Zeiz haac, ninh mbuo heuc mbuo zoux in saeng-eix, yie maiv zoux weic yie benx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo heuc yie mingh japv กัญชา, yie maiv mingh weic zuqc yie benx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo heuc mbuo mingh zoux waaic nyei sic, yie mv mingh, yie benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hnangv nor zoux zorng-zengx ninh bun mbuo hingh jiex. Mv baac se gorngv mbuo mv gaamv zoux zorng-zengx nor, meih heuc yie mv benx hnyouv haac, yie lorz jauv pienx yiem ganh diuc jauv, yie ga'sie mun hopv mv duqv. Ninh mbuo gorngv, o, ga'sie mun hopv mv duqv, deix nzunc yie, meih mv mun yie bun meih hopv duqv nyei. Hnangv nor ni, ninh mbuo mv gaamv zoux zorng-zengx gorngv benx Tin-Hungh nyei mienh naaic, nduov hungh hec bun Saadaan nduov mbuo. Se gorngv mbuo gorngv yie gorngv dangx mi'aqv, yie benx Tin-Hungh nyei mienh, yie mv zoux. Se gorngv meih hnamv yie, meih mv dorh yie mingh caux jienv mienh mingh zoux waaic jauv. Yie hnamv meih, yie mv zoux meih zoux. Jiex daaih da'faam nyungc, maiv korv-fiqv. Yie naaiv gorngv da'yietv aqv, wuov longc ba'gi yungh nyei nziaamv. Da'nyeic longc mbuo singx ginx waac. Da'faam, maiv korv-fiqv mbuo nyei maengc, zungv nyunc siev maengc. Mbuo laengz daic gauh longx jiex baamz zuiz nyei aqv. Yie laengz daic gauh longx jiex baamz zuiz Tin-Hungh, ziqc zuiz Tin-Hungh. Naaiv mv korv-fiqv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic zuqc yuoqc nyei ziangh hoc borngz taux hingh, maiv gunv oix zuqc daic fai mienh dauh congx zaih aapv mbuo fai mienh hnangv nor yuoqc mbuo fai Saadaan hnangv nor yuoqc mbuo, yie laengz daic gauh longx jiex baamz zuiz se zuiz Tin-Hungh. Hnangv Ndaa^ni^en nor, yie laengz daic gauh longx jiex mingh nyanc ndau la'hlopv nyei nyanc hopv se zuiz Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo se daaih hingh jiex. Gorngv ndaauv nyei orqc, ndau wuov baamh gen se haaix nyungc, mbuo hnangv nor hingh jiex baamh gen. Se ndau wuov hitv dangh bun ganh dauh fin-saeng maaih qangx porv mengh bun mbuo. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Orqc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv dorh mbuo daaih juangc jienv. Orqc, mbuo dauh dauh buatc caux nyei fai dongh yaac fuqv fin-saeng duqv porv mengh duqv taan bun mbuo buatc, duqv bun mbuo muangx, duqv bun mbuo haiz nyei. Se gorngv mbuo buatc zien nyei horpc nyei nor, zatv ndoqc nyei daaih gorngv zeiz nyei. Orqc, zatv ndoqc nyei daaih gorngv zeiz nyei. Hnangv naaic nor, zatv zeiz ndoqc nyei daaih gorngv bun mbuo yietc zungv buatc caux gorngv, m'sieqv dorn aac, mbuo zorng-zuqv nyei ziangh hoc mv dungx ba'laqc zuqv duqv nangv, mv dungx ba'laqc zuqv duqv laengh gaengv haic oc. Mbuo zuqv duqv laengh gaengv haic nor wuov, haih nduov zuqc mienh zoux zuiz nyei oc, nduov zuqc m'jangc dorn zoux zuiz nyei oc. Mv gunv 60 ong mv baac haih nduov zuqc ninh mbuo nyei oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo buatc taux gorngv gengh zien haic oc. Hnangv nor mbuo oix zuqc hingh njiec naaiv baamh gen nor mbuo buatc taux naaiv wuov yaac fuqv fin-saeng gengh taan daaih longx haic oc. Dongh mbuo hnangv haaix nor haih, mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex naaiv baamh gen oc, dongh wuov baamh gen dongh nduov mbuo nyei oc, dongh yuoqc mbuo nyei naaiv deix yietc zungv oc, dongh mbuo mangc liuz m'zing mangc liuz hanc nyei, m'zing buatc liuz mueic jieqv nyei naaiv deix yietc zungv oc, dongh mbuo oix nyei oc, hnangv baamh gen lungh ndiev mienh dongh ninh mv sienx Tin-Hungh nyei oc, dongh ninh mbuo zoux nyei, zoux saeng-eix, zoux mv benx mv horpc nyei saeng-eix, in nyei saeng-eix fai longc auv-dorn mingh guangc auv guangc nqox mingh hienx lo haaix, zoux pa'li pa'laaix dongh baamh gen zoux nyei oc, ninh mbuo gan jienv baamh gen mingh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc hingh jiex naaiv baamh gen, mbuo mv zunc jienv deix mingh, mbuo mv caux jienv baamh gen zoux jienv mingh. Mv baac mbuo oix zuqc zoux dongh wuov mv gan baamh gen, mv baac dongh zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih hingh jiex naaiv baamh gen. Liuz mbuo hnangv haaix nor hingh jiex baamh gen, hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, mbuo oix zuqc sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo za'gengh oix zuqc sienx, sienx fim mbuo za'gengh oix zuqc sienx, mv zeiz oix zuqc baeng sienx nor meih mbuo suei ziangx aqv. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc nor, mbuo haih hingh jiex. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo yiem naaiv deix oc, maiv dungx hnamv baamh gen fai baamh gen ninh ga'naaiv hnangv Ging-Sou gorngv nor, bun Tin-Hungh nyei waac zanc jienv mbuo hnyouv oc, caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo nyei fiem-fingx ziouc zuangv Ziouv Yesu aqv. Oc, ei jienv naaiv deix oc, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc daux gaux oc, yiem naaiv deix ziex nyungc nyei dongh wuov yaac fuqv fin-saeng duqv taan daaih gengh longx haic oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo dauh dauh haih hingh jiex naaiv baamh gen oc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih mienh muoz buatc caux oc, laengz zingh mienh muoz duqv buatc caux yaac duqv zatv mbu'ndongx nyei, gorngv zeiz nyei buatc caux nyei horpc haic oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, mbuo haih bun mbuo muangx liuz, zuotc liuz yaac mbuo za'gengh haih dorh mingh zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor mbuo hnamv daaih mbuo aengx maengx ziangh hoc zunc jienv mbuo mingh aqv. Hnangv nor mbuo aengx bun oc, da'nyeic dauh fin-saeng oc. Hnangv nor liuz, tov jiu naaiv norm ziangh hoc bun ga'ndiev fin-saeng mangc gaax aengx maaih deix hnyouv jaa taux naaiv hingh jiex naaiv baamh gen oc, maaih deix haaix nyungc dongh mbuo hnangv nor haih maaih hnyouv za'eix fai mbuo hnangv nor haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv fai hnangv haaix nor aengx haih hingh jiex naaiv baamh gen nor, juix naaiv norm ziangh hoc bun ga'ndiev fin-saeng oc. Laengz zingh camv oc. Ndau wuov, yie ganh naaiv yie gorngv taux hingh jiex baamh gen nor, yie kungx hnamv taux ndau wuov baamh gen baeng mbuo nyei jauv naaic aqv, benx baamh gen nyei jauv aqv. Maaih ziex nyungc nyei lorqc. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng gorngv duqv ndau wuov muonc nyei yaac mengh nyei bun mbuo. Liuz yie jangx taux wuov yiem Hipv^lu 12 zaang da'yietv caux da'nyeic yiemc, da'nyeic yiemc mbuo mv doqc nzengc aqv, mv baac da'yietv caux da'nyeic diqv dien naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux jienv mingh, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac sienx duqv dunh yunh. Naaiv se Hnangv jang yaac Fuqv fin-saeng gorngv naaic maaih camv gau. Se gorngv nyau mbuo nyei ga'naaiv naaiv, yie sienx gorngv nduov, mengh dauh yaac zeiz, mauv zinh mauv nyaanh yaac zeiz. Hnangv jang yaac Fuqv fin-saeng gorngv taux wuov, m'sieqv dorn nduov m'jangc dorn yaac zeiz, m'jangc dorn nduov m'sieqv dorn yaac zeiz. Maaih camv nyungc gau lorqc, mv baac mbuo gorngv taux deix jauv nor, mbuo haih jangx taux naaiv se ei mbuo bieqc hnyouv mbuo sienx nor, mbuo maiv maaih haaix dauh gorngv mbuo nyiemc, mbuo gorngv oix, mbuo maiv oix guangc baamh gen nyei jauv. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo maaih hnyouv nyei, mbuo maaih hnyouv oix guangc nyei. Mv baac ziex nzunc dongh deix ga'naaiv naaic, nyau mbuo, baeng jienv mbuo, maiv haih mingh. Lengc jeiv nyungc zeiv nyei gorngv taux mba'biauz oc. Mba'biauz naaic maaih mienh nor, mba'biauz se mbatc pou-tong mbiauz. Ninh mbuo mingh mbatc duqv, duqv deix yaac longx nyei, maiv duqv yaac longx nyei, mv baac ninh mbuo maiv, mv zeiz norm-norm leiz-baaix mingh. Mv baac maaih deix nor, maiv haih yietv mbatc mbiauz diux kuangx jienv nyei mienh nor, maiv haih guangc aqv. Norm-norm leiz-baaix oix zuqc mingh mbatc mbiauz. Zoux gau maaih deix guangc, guangc Tin-Hungh nyei jauv camv nyei, naaiv yaac benx yietc nyungc. Hnangv naaiv nor yie hnamv, yie sienx gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc naaic mbuo ganh, dongh yie zoux nyei, dongh yie hnamv nyei naaic aqv, yie guangc mi'aqv fai dongh baamh gen nyau yie jienv ga'naaiv fai mv zeiz? Nor mbuo zuqc hnamv taux naaic liuz mbuo ganh tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, tov Singx Lingh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv liuz mbuo haih guangc, mbuo haih simv jienv deix jauv. Yie jangx taux nyaanh naaiv yietc diuc za'gengh hlo haic nyei jauv aqv, dongh nyau mbuo, baeng mbuo. Mbuo dauh dauh naaic zuqc nyaanh benx nyaanh nyei jauv daaih nyau mbuo nyei. Yie jangx taux mbuo Meiv Guoqv mienh se maiv nangc oix gorngv taux กัญชา nyei jauv lorqc. Hiuv duqv gorngv daaih nor, mienh maaih deix a'hneiv nyei, maaih deix se nzorng nyei, mv baac yie sienx nyei jauv nor, yie horpc zuqc gorngv deix bieqc naaic nyei. Zinh ndaangc maiv gaengh maaih กัญชา nyei ziangh hoc maaih nyei lorqc, mv baac hungh jaa nyei leiz gauh jienv jiex. Wuov nzunc hnoi nor, mienh mv zuqc gaeqv กัญชา yaac duqv nyei. Mienh bietv zoux gong yaac duqv gaux nyanc nyei. Maaih deix se mv maaih gong, maaih deix mingh gaeqv jou yaac duqv gaux nyanc nyei. Gengh naaic duqv camv hnangv. Liuz ih zanc yaac gong dongh deix daaih maaih nyei, gaeqv jou yaac maaih nyei, mv baac aengx gaeqv กัญชา, zuangx กัญชา gauh duqv camv. Liuz naaic mbuo maaih mienh camv nyei naaic, za'naaic baeng zuqc baeng nzengc mingh bung aqv. Liuz aeqv, yietv bieqc taux hnamv nyaanh nyei jauv nor, nyaanh baeng jienv nor, maiv gunv waaic yaac baac, dorngc hungh jaa yaac baac, dorngc Tin-Hungh yaac baac, aeqv, mbuo zoux aqv, mbuo zoux weic duqv nyaanh. Ih jangx taux, tov zuiz Taiv deic nyei mienh muoz, Laauv deic nyei mienh muoz, ndau wuov maaih camv dauh nyei daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung, daaih da'yietv naaiv daaih hnamv jienv daaih naaic zoux naaic deix gong aqv. Liuz da'nyeic daaih nziex nziaauc mienh muoz doic. Naaiv yaac se laaix hnamv nyaanh nyei jauv baeng jienv mbuo. Taux Jiex-Zei Guoqv nyei mienh muoz yaac tov zuiz, mv baac oix zuqc gorngv, ndau wuov maaih deix se laaix mauv nyaanh daaih tiux njiec ndie-mungv lorz gong zoux, yaac aengx lorz mv horpc, yaac aengx tiux nzuonx daaih, yaac lorz mv duqv yaac maaih. Maaih deix maaih camv nyei bieqc Zong-Guoqv deic-bung, bieqc Zong-Guoqv mingh maaic gong mborqv gong lo haaix deix zoux gau ca'naaic, ndau wuov auv longc ganh dauh nqox mi'aqv. Maaih deix nzuonx daaih guangc jienv auv aengx mingh longc ganh dauh auv mi'aqv. Maaih ziex dorh hnangv nor zoux waaic, zoux waaic Tin-Hungh nyei mbuox. Da'yietv nor zoux hoic mbuo ganh lorqc. Haaix dauh zoux naaic deix jauv se hoic zuqc ninh mbuo ganh nyei lingh wuonh, hoic zuqc ninh mbuo ganh nyei maengc. Naaiv se benx nyungc duqv mbuo horpc zuqc guangc baamh gen nyei jauv. Naaiv se duqv wuov mengh dauh lo haaix, oix mienh taaih nyei jauv, oix mienh ceng nyei jauv, oix zoux hlo nyei jauv, deix yietc zungv bieqc nzengc naaiv, naaiv bieqc baamh gen nyei jauv naaiv mingh duqv camv gau. Mv baac jangx taux Baulo yaac gorngv taux ndau wuov Ndimatv, ninh gorngv yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang 10 yiemc, ninh gorngv weic zuqc Ndematv hnamv naaiv baamh gen nyei jauv ziouc guangc yie mingh Te^saa^lo^ni^gaa Zingh mi'aqv. Naaiv se ndau wuov Baulo yaac gorngv zaqc nyei bun mbuo, mbuox mbuo gorngv ninh hnamv baamh gen nyei jauv. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo horpc zuqc zaah mbuo ganh nyei maengc nyei, mbuo dorh daaih beiv Ging-Sou mangc gaax. Mbuo gengh hnamv baamh gen nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv Yesu nyei fai? Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei jauv-louc gauh jienv mbuo lorz zinh nyaanh nyei jauv nor, hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Yesu gauh camv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei jauv naaic mv jienv bun mbuo ndongc haaix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh daux gaux, doqc Ging-Sou, caux jienv jiu-baang fu-sux Tin-Hungh nyei jauv haiz mv nangc jienv bun mbuo, haiz mbuo nyei gong gauh jienv, mbuo lorz zinh nyaanh nyei jauv gauh jienv nor, naaic zinh nyaanh baeng mbuo mi'aqv, baamh gen baeng mbuo mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo zuqc zaah deix jauv. Se gorngv mbuo hiuv duqv zinh nyaanh baeng mi'aqv nor, baamh gen baeng mbuo mi'aqv nor, mbuo ganh oix zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, aengx daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ndau wuov mbuo aengx haih duqv caux Tin-Hungh zoux horpc. Aengx yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 20 yiemc ninh yaac gorngv, nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Orqv nyei yaac camv gau, mbuo dauh dauh gorngv jiex daaih nyei da'faanh Tin-Hungh nzorng nyei nor benx orqv nyei jauv aqv. Tin-Hungh nzorng nyei mbuo maaih ziex nyungc mbuo baamh gen a'hneiv mbuo baamh mienh oix nyei, mv baac mbuo hiuv duqv naaic gorngv doix-dekc Tin-Hungh. Naaiv se benx baamh gen nyei orqv nyei jauv, baamh gen nyei jauv baeng mbuo nyei jauv. Orqv nyei jauv mbuo yaac samv hingh da'faanh mv nzueic mv benx laih hlopv nyei jauv se benx nzengc aqv. Liuz aengx yiem wuov mbuo jangx duqv mv kang nor mv doqc aqv, mv baac mbuo gorngv taux Lotv nyei jauv orqc. Lotv wuov mbuo nyei waac naaiv gorngv Lotv, janx nyei waac gorngv Lotv, mv baac yiem ndaauv nyei naaiv se ninh nyei jauv-louc nor, yiem Tin Deic Douh 13 mingh taux 19 zaang mingh. Mbuo jangx taux ninh mbuo, ninh caux Apc^laa^ham, ninh mbuo wuov 200 fun nyei bou yaac camv, ba'gi yungh yaac camv daaih, ninh mbuo mv haih yiem mv njiec. Ninh mbuo nyei bou nzaeng jaax, goux ba'gi yungh nyei mienh nzaeng jaax. Liuz Apc^laa^ham heuc Lotv daaih gorngv heuc mv dungx nzaeng, mbuo benx muoz-doic, heuc meih mangc gaax maah! Naaiv meih oix mingh haaix bung yaac duqv nyei, ndau jangv nyei. Se gorngv meih ginv bung, meih mingh mbiaauc, yie mingh zaaix, meih mingh zaaix, yie mingh mbiaauc. Apc^laa^ham ninh ganh ninh gengh horpc zuqc gorngv, yie zoux nduov, mv duqv yie diex baeqc baeqc mv baac ninh horpc zuqc zoux hlo wuov dauh. Ninh gorngv, yie mangc yie oix ginv haaix bung, yie ginv wuov norm dorngx, meih mingh wuov bung. Ninh horpc zuqc hnangv nor gorngv nyei, ei mbuo baamh mienh nyei eix nor, mv baac ninh mv hnangv naaic zoux. Ninh sueih binc Tin-Hungh dorh ninh. Ninh sienx gorngv ninh zoux horpc Tin-Hungh naaic, mingh haaix bung Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh nyei. Ninh ziouc bun Lotv ginv ndaangc. Lotv ginv liuz gorngv, meih mingh haaix bung nor, meih ginv haaix yaac duqv, meih mingh wuov bung nor, yie mingh wuov bung. Lotv naaiv mangc njiec aqv. Ninh ei baamh mienh nyei eix mangc aqv. Ninh mangc guaix, ov, ndiev nitv jienv So^ndom Horngz wuov bung Jor^ndaen Ndaaih nyei ndoqc hlen naaic, yietc zungv ndau-baengh nyei, ndau-nyiemz nyei, mangc daaih zuangx ga'naaiv longx gau, miev longx gau, bun ninh nyei yungh nyanc, ninh hnamv daaih longx haic aqv. Ninh ginv naaic bung aqv. Ninh ginv naaic bung daaih aqv. Daauh dangh ninh gorngv ninh mingh nitv bung hnangv, mv baac Ging-Sou gorngv nqa'haav naaic ziangh haaix mv hiuv duqv gorngv ninh bieqc wuov So^ndom Zingh mi'aqv. Naaiv se mbuo buatc benx hungh hec nyei bun mbuo buatc benx baamh gen baeng nyei jauv. Se gorngv mbuo yaac haih beiv taux ih zanc nyei, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo Iu-Mienh aeqv, zinh ndaangc nyei, zinh ndaangc wuov gox deix wuov baan nyei mienh nor, maiv gaengh maaih m'sieqv dorn naaic maaic buonv-sin naaic maiv gaengh maaih. Mv baac ih jaax naaiv maaih aqv. Nduov wuov, maiv gunv haaix norm dorngx deic-bung yie hnamv daaih maaih nyei camv deix zoqc deix hnangv, mv baac naaiv se laaix haaix nyungc nyei mbuo zoux deix jauv. Naaiv laaix mauv nyaanh, laaix korv-fiqv nyaanh, dorh mbuo nyei buonv-sin mingh maaic bun mienh bueix. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh yiem So^ndom Zingh naaic maaih camv haic nyei. Lotv yaac hiuv duqv gorngv naaic norm zingh naaic kuh zoux saeng-eix, kuh lorz zinh lorz nyaanh, maiv gunv maaih waaic orqv, waaic nyei sic, orqv nyei sic camv haic, mv baac ninh hungx jienv naaic bung mingh. Liuz nqa'haav ninh bieqc zuqc naaic norm zingh mi'aqv, ninh ndortv zuqc naaiv norm zingh mi'aqv. Jangx duqv nyei fai, mienh muoz-doic aac? Lotv jiez gorn ninh maaih bou, ninh maaih ba'gi yungh camv gau, ninh mbuo i dauh Ninh mbuo i ong-fun zungv juangc jienv yiem mv duqv aqv. Ninh mbuo oix zuqc bun nqoi. Mv baac Lotv ginv baamh gen nyei jauv, bun baamh gen baeng ninh mingh. Ninh sueih baamh gen, maiv zeiz bangc Tin-Hungh, maiv zeiz hingh baamh gen. Liuz taux ninh cuotv So^ndom Zingh nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, se gorngv ninh mv zeiz Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv, mv zeiz Tin-Hungh korv-lienh ninh nor, ninh zungv zuqc mietc mi'aqv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh ninh, Tin-Hungh hnyouv ndaauv daaih njoux ninh, bun Tin-Hungh nyei fin-mienh mingh dorh ninh cuotv. Aengx kungx zengc ninh ganh caux ninh nyei auv caux ninh nyei sieqv hnangv. Ninh nyei bou, ninh nyei wuov deix tengx ninh zoux bou nyei mienh, ninh nyei ga'naaiv, ninh nyei yietc nyungc mv haiz gorngv duqv maaih aqv. Mv baac kungx ninh mbuo yiem cuotv So^ndom Zingh aeqv, maaih biei hmuangv. Mv baac taux ndaamv-jauv cuotv taux ga'nyiec ziqc zingh mingh aeqv, ninh auv mueic jieqv baamh gen, korv-fiqv baamh gen, maiv muangx fin-mienh donv nyei waac, aengx huin daaux nqaang mingh mangc ninh baamh gen nyei jauv, korv-fiqv ninh nyei zinh nyaanh nyei jauv, mv duqv dorh cuotv. Liuz aeqv, ninh nyei sin tiuv benx nzauv. Liuz aengx zengc ninh mbuo buo sieqv diex hnangv, duqv buatc cuotv, cuotv maengc daaih, cuotv So^ndom Zingh daaih. Mv baac mingh wuov douc naaic Lotv maiv maaih nyungc zeiv, mv maaih dorngx njien-youh, mv maaih dorngx a'hneiv, benx waaic nyei jauv yiem ninh nyei douh zong cuotv daaih hnangv. Naaiv bun yie naaiv sienx naaiv gorngv tengx njaaux duqv mbuo gorngv, maaih ziex nyungc nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo buatc gorngv naaiv hnamv baamh gen nyei jauv maaih norm hnoi mbuo zungv zuqc kouv nyei. Maaih norm hnoi mbuo zungv zuqc ndaam mbuo bun baamh gen baeng mbuo nyei jauv nyei. Mbuo oix hingh baamh gen nor, da'hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, bangc Singx Lingh, mbuo zuqc daux gaux, mbuo dorh Ging-Sou daaih zoux mbuo nyei qaqv, dorh Ging-Sou nyei waac daaih dorh mbuo nyei jauv, ei jienv Ging-Sou heuc mbuo simv baamh gen nyei jauv, mbuo za'gengh oix zuqc simv wuov nyungc orqc. Hnangv naaiv nor gorngv mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc, dongh wuov aengx dorh mbuo daaih juangc jienv aengx mangc taux naaiv norm houx-dauh hingh jiex naaiv baamh gen, aengx bun mbuo buatc taux ganh bung nyei fai ganh norm za'eix fai ganh doqc Ging-Sou dongh benx nyungc zeiv aengx daaih dengv taux orqc, dongh wuov yaac fuqv fin-saeng duqv taan daaih orqc, yaac njaaux muonc nyei aengx bun mbuo aengx buatc taux gauh jangv mingh. Mienh muoz gorx-youz doic nziex za'gengh zien haic orqc. Se gorngv zien nor mbuo aengx zatv deix mbu'ndongx nyei daaih gorngv zeiz nyei orqc, zeiz nyei. Se gorngv mbuo buatc taux gorngv hnangv lengc jeiv fin-saeng duqv zorqv Lotv nyei maengc daaih zoux bun buatc nyei nyungc zeiv nqa'haav hnangv nor, weic hnamv baamh gen, lorz baamh gen nqa'haav nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh ziouc se aengx duqv maengc cuotv daaih, mv baac ninh nyei mengh dauh mengh hoc nor ndortv nzengc aqv orqc, mv duqv aengx duqv benx longx nyei nyungc zeiv bun taux mienh zuotc aqv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex naaiv baamh gen, mv dungx bun baamh gen baeng zuqc mbuo, nduov zuqc mbuo. Mbuo lorz duqv nyei fai, longc duqv nyei fai, mengh dauh mengh hoc maaiz duqv nyei oc. Zinh nyaanh mbuo lorz duqv nyei, liuz cong-mengh mbuo yaac lorz duqv nyei. Mv baac mv zeiz gorngv lorz gormx mv deix ga'naaiv zinh naaic bun Tin-Hungh bungx ndortv nyei aqv, bun Tin-Hungh benx da'nyeic nyei aqv. Weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Gauh longc jienv jiex mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic se gorngv haaix zanc dongh mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, mbuo lorz maaih mengh dauh mengh hoc yaac mv dorngc oc. Maaih lorz zinh nyaanh dongh horpc nyei jauv yaac mv dorngc oc. Hnangv naaic nor lorz cong-mengh nyei jauv mbuo yaac mv dorngc oc. Hnangv naaic nor mv baac gorngv mbuo lorz gorngv zinh naaic bungx ndortv Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic nor mbuo bun cing gorngv mbuo leih go Tin-Hungh aqv. Orqc, zoux gau, Tin-Hungh yaac mv lorz aqv, doqc Ging-Sou yaac mv doqc aqv, zoux leiz-baaix yaac mv zoux aqv, daux gaux yaac mv daux gaux. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo sueih baamh gen, zuqc baamh gen baeng aqv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo haih maaih hingh jiex naaiv baamh gen. Liuz aqv, zuov dangh ndaangc liuz aqv, dangh mbuo aengx mingh nqa'haav laai se zuov zanc zoih fin-saeng. Lengc jeiv nyei naaiv dauh orqc, wuov Muangx Sai Li ninh fiev daaih orn hnyouv benx waac, yietc douc waac yie doqc liuz haiz orn hnyouv nyei doqc bun mbuo muangx. Ninh gorngv, Yie sienx gorngv ninh mbuo nyei zingh nyeic maiv duqv zipv yiem naaiv baamh gen, mv baac Tin-Hungh zungv mbenc ziangx yiem wuov tin-dorngh oc. Tin-dorngh, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh mbenc ziangx. Se gorngv mbuo hingh jiex naaiv baamh gen, mv dungx nzauh, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix liuc leiz, oix mbenc ziangx dongh mbuo hnamv mv zaaic, m'zing mv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, mv baac Tin-Hungh mbenc naaiv deix zingh nyeic bun dongh hnamv ninh wuov deix mienh duqv zipv. Aamen nyei fai mienh muoz? Aamen nor. Fiev daaih oc gorngv, fiev deix nzaangc nor gorngv aamen oc. Aamen gorngv mbuo buatc hnangv naaiv nyei nor, gunv bungx dingc hnyouv, gunv wuov hnangv naaiv nor oc, gan longx Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo haih borng taux hingh jiex naaiv baamh gen oc. Hnangv naaiv nor wuov ndaangc oix mingh taux wuov zanc-zanc fin-saeng ziouc dangh oc hnangv nor, mbuo jiu tong diqv dienv caux naaiv mienh muoz. Gorqv-kaeqv a'jang hnangv nor maaih deix mienh muoz jiu tong daaih, ninh mbuo jiu tong deix hnyouv fienx fai? Laengz zingh, yie buatc maaih ziex dauh fiev daaih, ih muonz nor za'gengh buatc nduov fiev waac daaih, waac naaic yaac maaih, fai tengx jienv orn hnyouv, tengx jienv njaaux yie naaiv yaac maaih, nduov zorqv Ging-Sou faaux naaiv yaac maaih ziex dauh oc. Laengz zingh camv. Za'gengh ih muonz nyei houx-dauh nor, haiz gorngv ziex dauh gorngv buatc za'gengh longx haic nyei houx-dauh, za'gengh tengx duqv nyei houx-dauh oc. Naaiv se laengz zingh ziex dauh. Yie hnamv daaih maaih i dauh fin-saeng porv mengh bun mbuo gorngv hnangv nor hingh jiex naaiv norm baamh gen mbuo zungv duqv zipv camv, yie ganh mbuo duqv zipv camv. Baamh gen se nangc nzung hnangv. Laah, meih buatc jiex nangc nzung yaac? Yie jang wetv mingh mbatc liuz mbiauz aqv. Meih zeiz lorqc, deix nangc nzung nor meih zuqc wetv. Maaih deix nangc nzung naaic cuotv ndau ndau daaih wuov, duih liuz mbiungc yietv lungh horngz nor cuotv ndau wuov ndau daaih wuov, gaengh gaengh ndau wuov, nangc nzung aqv. Mv maaih lui-houx wuov deix aqv. Jangx gorngv ndau wuov, ga'saan gorngv nor gorngv nangc nzung, yie jangx daaih deix nangc nzung naaic mv maaih haaix nyungc lorqc, deix nangc nzung naaic. Mv baac gu'nyuoz nor nziex ndau wuov nangc nzung dongh ndau kuaix jienv diux ndortv ndoqv deix nor nziex gamh nziex deix. Hnamv daaih ndau wuov mbuo buatc haaix nyungc yaac baac gorngv ih muonz yie zuotc duqv nor, naaic nangc nzung aqv, mv nungx mingh suonx hnangv gorngv nungx hietv hnyouv nangc nzung hnangv. Hnangv gorngv zinh ziangx ndau wuov ga'saan gorngv maaih deix sieqv dorn ndau zoux ndau wuov sin daaih haengx, hec fai mbuo mangc. Naaiv hnangv maaih mangc nor daaih gorngv nangc nzung hnangv oc. Gorngv camv oc. Mv baac nangc nzung kuaix, nangc nzung hnangv mv baac kuaix jienv diuh gaengh njiec ndoqv nor, daaih mingh hnapv maah. Nangc nzung naaic weic zuqc mbuo mv oix nor maah, gamh nziex jauv nor maah. Nangc nzung naaic ziex daaih yangh jauv nor, se gorngv nangc nzung cuotv ndau jauv-hlen daaih yangh jauv nor simv jienv nor, ninh mbuo mv oix mingh caangv, mingh fatv nangc nzung. Nangc nzung hnangv. Gorqv-kaeqv gorngv daaih ndo haic oc. Eix leiz se mbuo jiex mingh jiex daaih yiem naaiv baamh gen nyei nangc nzung nor, mv zeiz gorngv janx nangc nzung. Buatc ndau sieqv laengh gaengv zutv nangv deix mv baac daaih mv dungx mangc orqc. Nangc nzung hnangv, hlopv daic. Mv baac mv zeiz buang jienv biaa norm mbu'ndongx mangc bung deix m'zing daaih mangc se oc. Orv nor, nor zuqc tov Tin-Hungh tengx. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Laengz zingh ziex dauh oc. Yiem naaiv ndau wuov maaih dauh heuc ndau wuov hnamv daaih benx San Buv Nyaam, benx ninh fiev, ninh zorqv Ging-Sou faaux naaiv yaac fiev laengz zingh nyei waac yaac gorngv taux ndau wuov ih muonz nyei waac za'gengh longx haic, njaaux duqv longx haic, laengz zingh ziex dauh. Maaih, gengh maaih ziex dauh ndau wuov Yunh Ginx, Yunh Ginx ninh gorngv se jaax mv baac ninh mv baac nor laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh ziex dauh fin-saeng daaih. Cingx jang jiez gorn wuov yie tov zuiz maaih dauh nor ndau wuov, maaih dauh mbuo youz, Janx-Zei mienh nyei youz ninh heuc daaih, ninh gorngv ih muonz mv buatc ndau wuov dienx taaih cuotv nor, ninh naaic gaax dienx taaih ih muonz mv cuotv fai nor ninh heuc daaih lorz nor, yie mbuox ninh gorngv muangx mbuo naaiv oc nor. Laah nqa'haav yie maaih mv dien ndau wuov naaiv, yie maaih mv dien ih zanc mv gaengh dorng lorqc, mv baac yie gorngv naaiv, gorngv dien ndau wuov naaiv nor, yie mbuo mv bung heuc jienv nyuqv, mbuo bung ndau wuov Janx-Zei fai heuc mbuo mienh waac heuc ndaaih mv bei. Se gorngv dongh ndau wuov mienh gox deix wuov baan nor corc muangx yie mbuo dienx taaih nor, ninh mbuo corc longc mv norm ndau wuov ndaaih muangx nyei. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv Taiv deic fai yiem naaiv Taiv deic ndau hungh hec duqv fungx gorngv dieh norm guoqv nor, mangc gaax oc. Nor haaix dauh gorngv qiemx zuqc oix longc norm ndaaih fai longc norm วิทยุ nor, gunv binh mbuox yie oc, mbuox yie fai heuc daaih lorz yie. Se gorngv naaiv baac mingh fai njang hnoi duqv nyei heuc daaih lorz yie nor, yie mbuo maaih camv norm nyei gengh haih oix bun mbuo, bun mbuo bun ndau wuov gox deix wuov baan fai dongh ninh mbuo mv gaengh longc ndau wuov điện thoại fai phone wuov deix wuov, naaiv ninh mbuo oix muangx nyungc ndau wuov naaiv mbuo nyei ndaaih nor, muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih nor, gunv binh heuc daaih lorz yie oc nor, yie mbuo maaih camv norm nyei naaiv a'hneiv fungx taux mbuo biauv mingh oc. Laengz zingh camv. Liuz deix waac mbuo naaiv, laaih nor bun deix ziangh hoc meih oc, mangc gaax daaih bun deix fin-saeng. Oc, hnangv nor, laengz zingh camv oc, laengz zingh haic. Yietc zungv orqc wuov mienh muoz gorx-youz dorh nziex duqv bieqc naaiv caux jienv juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoqc dauh hingh jiex naaiv baamh gen hnamv daaih mbuo aengx zuov jienv, aengx zuov jienv taux nqa'haav laai naaiv dauh fin-saeng orqc se zanc zoih fin-saeng aengx dorh jienv mbuo, aengx bun mbuo mangc aengx gauh jangv, aengx buatc taux jiex nyungc nyei nyungc zeiv orqc. Mangc gaax aengx maaih deix haaix nyungc nyungc zeiv daaih aengx dengv taux mbuo, bun mbuo haih duqv hingh jiex naaiv baamh gen yiem naaiv norm hoc dauh orqc. Nor juix naaiv norm ziangh hoc bun zanc zoih fin-saeng oc. Wuov laengz zingh mienh muoz mbuo yietc zungv bun hnyouv qaqv, yietc zungv bieqc naaiv daaih tengx jienv muangx, tengx jienv zorc, bun hnyouv qaqv, bun buoz-ndoqv nyei. Liuz camv dauh yaac wuov deix fin-saeng yaac duqv dengv taux naaiv camv nyungc nyei. Liuz naaiv yie, yie yaac dengv i joux taux, yie dengv nyei jauv naaiv gauh camv nor, yie naaic loz-hnoi naaic yiem naaic daaih nyei, daaih hnangv nor, mv noic duqv wuov mv haih hingh baamh gen, muangx baamh gen dorh hnangv nduov hnangv. Nor yie naaic daaih nor yie haiz oix zoux deix zingh ginx bun muoz-doic mbuo yietc zungv duqv haiz mienh gorngv norm zingh ginx yaauc nyei nor, hnangv nor longc. Yie gorngv nyei da'yietv naaiv se mbuo daaih gorngv taux mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo kaux ninh daaih hingh jiex lorqc, mv baac mbuo mv nangc longc nyei, mbuo mv kaux, mbuo bangc mbuo ganh hnangv. Dongh jangx wuov deix fin-saeng gorngv daaih camv diuc jauv, mbuo zuqc simv seix zaangc nyei jauv, haih nduov mbuo nyei jauv naaic, za'gengh camv haic. Da'yietv norm nor yie gorngv taux zingh ginx se wuov, maaih dauh muoz-doic gorx nor naaiv nyiemc daaih hnangv lorqc. Ninh mv sienx Tin-Hungh, mv baac nziaauc zuoqc nyei. Yie gorngv mbuox ninh nduov, mbuo zuqc hingh mbuo ganh liuz, nduov zaangv deix mbuo ganh liuz nor se daaih hmuangx doic daaih kuh yiem baengh orn nor jauv nyei kuinx nor. Ninh gorngv mbuox yie, youz aac, yie mv baac seix camv haic aqv, seix kouv haic aqv nyei. I'm try so hard. Yie mv baac seix kouv haic aqv. Liuz aqv, yie mbuo naaiv nduov mv sienx nyei mienh naaiv, hopv diuv doic, nziaauc doic naaic maiv haih guangc. Ninh mbuo hnangv Janx-Taiv gorngv เพื่อนมาก่อนเมีย wuov, ninh mbuo jienv haic. Wuov nziaauc doic naaiv gauh jienv auv la'haaix nyei. Gorngv haiz ninh guangc ih mbiaauc, ninh yaac gorngv maiv haiz yie guangc, guangc ih mbiaauc nor yie guangc auv hnangv. La'haaix nor ninh haaix nor dau liuz nor ninh aengx gorngv mbuox yie gorngv, yie baac gengh seix kouv haic aqv. Ninh gorngv, yie seix, ninh gorngv bun yie muangx ninh seix nyei jauv. Ninh gorngv, wuov zanc wuov mbuo mv maaih naaiv heuc มือถือ fai cell phone naaiv oc, maaih wuov biauv nyei hnangv. Ninh gorngv, nziaauc doic zoux zuqc orv diuv nor heuc ninh. Haaix zanc yaac ninh nyei โทรศัพท์ naaic mv kungx nyei, mbui daaih nanv daaih lorz ninh mingh nyanc orv hopv diuv hnangv. Naaiv ninh haiz kouv haic nor, ninh maaih nzunc nor ninh qiex jiez haic, ninh mv oix ninh deix doic lorz ninh nor, ninh zorqv mborqv guangc mingh. Zorqv ninh biauv nyei โทรศัพท์ mborqv guangc mingh nzunc nor, hnamv daaih wuov deix doic lorz ninh mv buatc naaiv nyei. Liuz nor ninh gorngv, mborqv guangc mingh nzunc hnoi nor, mienh zoux zuqc nor, mienh daaih taux biauv daaih lorz, aengx gauh mv jiex eix. Yiem โทรศัพท์ corc gorngv liuz mingh mv mingh corc duqv nyei nzunc hnoi, ninh mbuo zoux zuqc nduov taux biauv daaih gorngv se mi'aqv loh, mi'aqv loh nor gorngv jienv, doix hmien gorngv jienv gauh fatv mv jiex eix. Oix zuqc caux ninh mbuo mingh aqv nor, yie haiz naaiv benx longx nyei zingh ginx waac. Ninh mbuo, mbuo yiem seix zaangc naaiv da'yietv joux nor, mbuo zuqc hingh mbuo ganh ndaangc, mv fai gunv duqv mbuo ganh. Nor mbuo gorngv mbuo oix zoux ziangh horngh, oix zoux longx, oix hingh baamh gen nor, mbuo da'yietv nor se gunv mbuo ganh ndaangc. Gunv mbuo ganh nyei leiz se nduov, se gorngv haiz mv yaauc nor mbuo simv, mv tengx mbuo nor mbuo simv. Se gorngv mbuo ba'laqc mingh nor, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv-jueiv cien-ceqv la'haaix yaac mv maaih baengh orn, mbuo yaac hnangv nor hnamv taux naaiv. Da'yietv nor se simv, se mbuo yaac hiuv duqv gorngv simv joux waac se simv a'nziaauc doic. Yie zoux zingh ginx yie gorngv taux yie yiem naaic daaih wuov, se gorngv a'nziaauc doic haaix dauh ninh ba'laqc jiex jaax haic, ba'laqc nduov ei mbuo nyei loz-eix haic nor, dauh lov yie yaac simv mv caux ninh. Naaiv se yie gorngv taux zoux zingh ginx nyei jauv. Yie yaac simv dauh lov yie yaac mv caux ninh aqv. Yie yaac mv caux ninh mingh, mv fai mv muangx ninh gorngv nduov yie nyei jauv aqv. Naaiv se yie, Tin-Hungh mbuo daaih kaux mi'aqv, mv baac mbuo ganh yaac zuqc zoux deix nyei aqv. Se gorngv mbuo kungx mbuo zuov jienv hnangv nor, mbuo nyei buonc mbuo mv duqv zoux. Nor yie simv maiv caux, yie simv maiv mingh aqv, yie simv mv muangx ninh gorngv aqv. Hnangv aengx mbuo yaac jangx taux nduov wuov, simv ninh, simv ninh nyei jauv naaic maaih camv nyungc nyei lorqc. Ninh zoux nyei sic, ninh gorngv nyei waac, ninh eix leiz, ninh mbuo ninh mv maaih yiem Tin-Hungh daaih. Liuz mbuo buatc hnangv ninh gorngv nyei waac mv lamh longc. Nor yie gorngv taux yie ganh nyei zingh ginx se yie ganh daaih yiem naaic daaih nor, daauh hnyangx yietc hnyangx gu'nyuoz lorqc. Wuov a'nziaauc doic a'louc mbenc orv mbenc diuv la'haaix heuc mingh nor ziangh muonz, ziangh muonz maaih deix naaic mingh taux ndaamv muonz jiex daaih nzuonx daaih biauv nor, nqa'haav yie ganh aengx samx zinh hoz. Yie mangc buatc nduov deix jauv naaic mv zeiz tengx mbuo nyei jauv nyei aqv. Mv zeiz nduov goux mbuo nyei Janx-Laauv fai Janx-Taiv heuc mbuo nyei อนาคต wuov, mv zeiz tengx mbuo nyei future, benx mbuo minc zinh ih zanc hiv haav hnangv. Tengx mbuo nyei wuov ndaangc mbuo nyei maengc duqv longx naaic, mv zeiz dongh naaic nyei aqv. Mbuo ganh haih mangc daaih seix zaangc, mangc deix lungh ndiev mangc buatc naaic mv zeiz longx nyei jauv nor, mbuo se daaih haih simv. Simv nyei jauv se nduov wuov gorngv mbuo yaac hiuv duqv gorngv Yosepv nyei seix, Yosepv nyei seix se wuov Tin Deic Douh 39 da'yietv taux 23 ninh gorngv taux Yosepv simv nduov wuov biaux fai simv Mbo^ti^faa nyei auv wuov, dongh norm eix leiz nyei, yie longc norm eix leiz hnangv oc. Bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo mv haih hingh norm diuc jauv mbuo simv jienv liuz mv dungx mingh naaic. Hnangv ndau mienh zoux ngaan mbuo zuqc lamh mbong, oix zuqc mingh zoux wuov. Yie naaiv a'nziaauc doic yietv buatc nor, mbuo loz-hnoi zuoqc daaih oc, mienh daaih mingh wuov jiex nduov wuov heuc maux lamh mbong nor. Mingh maux daaih liemh mbuo nyei mbuox gorngv jienv mbuo daaih yaac aax mv mbienc yaac aax mv kuh yiem. Se gorngv yie ngaan yie mv mingh. Se gorngv yie mingh nor, deix a'nziaauc doic buatc nor, mbuo liemh yie gorngv aqv. Nor yie daaih simv, yie ganh simv. Naaiv se gorngv taux hingh, oix zuqc hingh mbuo ganh, oix zuqc gunv mbuo ganh. Gorngv mbuo mingh nor ninh daaih mv guangc mbuo, ninh daaih gorngv aqv nor, yie yaac mv oix naaic lamh mbong. Nor yie za'naaic simv yie ganh mv mingh caux ninh mbuo. Naaiv se yie ganh nyei zingh ginx gorngv bun mbuo yietc zungv hnangv haaix nor simv oc. Meih maaih gauh longx lorqc, yie hnamv daaih yie gorngv deix nyungc zeiv bun meih hiuv duqv hnangv. Naaiv jiex mingh nor yie gorngv taux, jangx fin-saeng yaac gorngv taux wuov E^fe^so da'luoqc zaang yiem 10 mingh wuov douc wuov oc. Mv baac yie longc i joux nduov gorngv taux naaiv bun mbuo yietc zungv. Mv joux naaiv se dongh wuov 10 wuov joux oc. Ninh gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Weic zuqc, 11, weic zuqc oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Naaiv yie longc naaiv se weic zuqc yie gorngv taux bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv, hnamv daaih yietc zungv bieqc hnyouv gorngv taux setv mueiz wuov norm hnoi se dongh ih zanc mbuo yiem mv jaax lungh ndiev naaiv. Aengx da'nyeic joux bun mbuo jangx taux gorngv, ih zanc naaiv mbuo yiem jienv mborqv jaax ciangv nyei. Meih caux yie mbuo mv jaax lungh ndiev naaiv benx mborqv jaax ciangv, benx waaic haic nyei. Mbuo Tin-Hungh mienh nor mangc nor maaih gauh camv se maaih ih zanc yiem naaiv norm guoqv jaa, hungh jaa yaac maaih leiz cuotv daaih ei ninh mbuo hnyouv dorh baeqc fingx la'haaix. Mbuo yaac mangc taux dorh jangx mbuo gorngv taux wuov zorng buonv-sin nzueic nyei jauv, nduov mbuo hanc nyei jauv naaic. Haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh yiem jienv mborqv jaax ciangv, ninh oix zuqc mborqv mv deix jaax nor, ninh zanc-zanc mbenc jienv. Ninh ganh mv hingh mv baac ninh oix zuqc longc jienv Ging-Sou nyei waac caux jienv ninh mborqv jaax, caux ninh doix-dekc mv deix win-wangv. Mv deix win-wangv naaic se dongh jang wuov deix fin-saeng gorngv taux aqv, wuov deix jauv aqv. Liuz mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv setv mueiz nyei hnoi naaic, dongh ih hnoi, dongh mbuo kouv, mbuo buangh zuqc kouv nyei hnoi naaic, setv mueiz nyei hnoi naaic, dongh ih hnoi mbuo oix zuqc, dongh mbuo buangh zuqc mbuo zaqc baeng hnoi-hnoi hoic mbuo, zeix mbuo, nyauv mbuo, nduov mbuo gan ninh. Naaic se mbuo nyei zaqc baeng aqv. Aeqv, mbuo hnangv nor haih doix-dekc ninh? Cuotv liuz mbuo kaux mbuo nyei Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo maaih Ging-Sou waac yiem jienv mbuo nyei maengc fai yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nzuih nor, mbuo maiv haih borngz ninh mv hingh. Hnangv jiex doqc aqv, Mbo^ti^faa, Yosepv biaux Mbo^ti^faa nyei auv. Mbuo se gorngv mbuo baamh mienh nor, yie sienx gorngv mbuo, yie gamh nziex mv gorngv ganh dauh, liemh yie ganh yie gamh nziex mv gorngv, mv baac tov Tin-Hungh mv duqv bun mbuo buangh zuqc deix seix hnyouv nyei sic. Se gorngv maaih dauh m'sieqv mienh mbuo ganh caux ninh lengh nyei nor, ninh zuqv lui-houx daaih dongh mbuo mv oix buatc nyei, ninh zoux cuotv daaih, zoux cuotv hmien daaih aapv mbuo nor, mbuo hnoi haih hingh naaic. Weic zuqc mbuo buangh jienv mborqv jaux norm zaqc baeng ciouv haic, cunv haic wuov dauh zaqc baeng daaih hoic mbuo, yie gamh nziex mbuo haih suei ninh. Mv baac Yosepv za'gengh sienx Tin-Hungh, longx gamh nziex Tin-Hungh. Ninh gorngv, yie fungc haih zoux naaic bun yie nyei Ziouv. Orqc, mbuo buatc mv joux aac. Liuz mbuo hnangv taux mbuo yaac baamh mienh hnangv nyungc, mbuo hnangv nor haih hingh jiex naaic. Cuotv liuz mbuo mv bangc mbuo nyei Ziouv Yesu, cuotv liuz mbuo mv bangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyungc, mbuo hnangv nor haih mborqv duqv hingh m'baan nzunc jaax. Mbuo hnoi hingh, haih mborqv duqv hingh deix win-wangv. Ih hnoi naaiv se mbuo nyei win-wangv se dongh nduov mbuo m'zing hanc nyei jauv. Jiex mingh bun mbuo jangx taux gorngv mbuo bangc Tin-Hungh se mbuo, yie hiuv duqv nyei dauh dauh mbuo, dongh mbuo mv baan mienh naaiv hiuv duqv gorngv zuangx ndiangx nyei jauv. Gorngv mbuo zuangx ndiangx-yaang, mbuo maaiz ndiangx, ih zanc yiem Meiv Guoqv bung, yie mbuo ganh mv haih zuangx mv duqv ndiangx, zuqc maaiz Janx nyei ndiangx-yaang daaih zuangx mbuo nyei ndeic, mbuo nyei gaengh ndaangc fai haaix ndau mbuo zuangx jienv zungh ndiangx nor, mbuo nzauh heix nziaaux buonc ninh king, fai nzauh heix ninh nauv nor, mbuo maaiz jaaix nor, mbuo zuqc zuangx diuh i diuh dongc yiem jienv ninh ga'hlen daaih, bun ninh haih bangc deix diuh dongc hlo, bangc deix diuh, mbuo zuangx ga'hlen deix diuh ga'naaiv tengx jienv, dongh mbuo maaiz zungh ndiangx ninh haih hlo, weic zuqc ninh maaih dorngx bangc, weic zuqc ninh maaih dorngx, ninh oix king nor maaih deix diuh tengx jienv ninh. Mbuo Tin-Hungh mienh nor, yie hnamv daaih se gorngv mbuo ganh nor mbuo hingh baamh gen lorqc, hnangv jangx mbuo gorngv nor, heh hnoi nor mbuo gorngv nor haiz henv nyei. Yie hnamv meih, yie hingh jiex, yie sienx longx, mv baac se gorngv taux jienv meih ganh, mbuo mienh waac, mienh gox waac gorngv, m'lomh caux nauz ganh wuov hnoi nyei. Mbuo bieqc hnyouv nyei oc. M'lomh ganh caux nauz hnangv, naaic hnangv nor yiem. M'lomh miu dorngv oix ngaatc nauz. Aeqv, mbuo hnangv nor yiem cuotv liuz mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac wuonv wuonv yiem mbuo nyei ziangh maengc nyungc, mbuo daaih zuqc nduov baamz zuiz aqv, zuqc nduov ei seix zaangc aqv. Beiv a'jang mbuo gorngv yaac maaih wuov deix fin-saeng gorngv taux mbuo lorz nyaanh. Ih zanc naaiv nyaanh hungh hec gorngv, ih zanc mbuo mingh gaeqv mbuo mv deix ga'naaiv naaiv haiz gorngv yietc hnoi naaic maaih mienh bietv duqv nyaanh cin. Mbuo naaiv hnoi-hnoi yiem hinh, yietc hnoi zungv longc ziex baeqv cuotv hnangv, zungv mv norqc duqv bieqc. Nduov bietv duqv mbuo naaic nyungc mbuo mv eix jiez sin daaih mingh zoux. Naaic mbuo mborqv nyei domh jaax dongh naaic aqv, mbuo mv bangc mbuo nyei Tin-Hungh nor, mbuo gengh borngz ninh mv hingh. Mbuo se mau haic oc. Yie gorngv taux mbuo se mau haic. Wuov ndau wuov, zuqc bangc Ziouv Yesu, bangc Singx Lingh dorh. Da'yietv se mbuo zuqc bangc, zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo gorngv naaic Tin-Hungh mv oix, Singx Lingh mv oix, Singx Lingh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, mbuo mv deix se zungv bieqc hnyouv naaic oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv oix, Singx Lingh mv oix. Yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 16 yiemc, yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Se gorngv mbuo buangh zuqc dongh wuov Hnangv jangx mbuo gorngv wuov, seix haic wuov norm jaax taux mbuo, kouv haic wuov norm jaax taux mbuo, mv baac mbuo corc, mbuo ganh ei mbuo nyei hnyouv nor mbuo daaih zoux mi'aqv. Mv baac se gorngv Singx Lingh fai Ziouv Tin-Hungh gorngv, yie mv oix naaic, mv dungx zoux naaic nor, mbuo maaih deix waac yiem buangv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haih nziex mbuo haih simv duqv nyei, fai mbuo haih simv duqv cuotv nyei. Orqc, maiv taux naaic, bun mbuo jangx taux wuov ndau wuov, maaih dauh lov ninh mingh ndaangc ninh nyei nyaanh beu ndortv fai ninh nyei กระเป๋า nor wuov, ndortv mbuo nyei wuov ndaangc maengx mingh nor, mbuo buatc daaih nor, mbuo nzauz duqv daaih nor, mbuo nyei loz-maengc nor mbuo oix bingx jienv ninh. Mv baac se gorngv mbuo nyei siang-maengc nor, mbuo haiz yietv hnangv nor nor, haiz maaih diuc jauv box jienv mbuo gorngv naaic mv horpc. Naaiv se Singx Lingh box mbuo gorngv, meih gem naaic nor mv horpc oc, meih zuqc mbuox ninh, meih zuqc mbuox zaqc ninh, zuqc zaaic mbuox zaqc ninh gorngv meih nyei nyaanh beu ndortv. Naaiv se mbuo ei Tin-Hungh mbuox mbuo oc, mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc ziangh fai hanc zoux. Gaa^laa^tie 5 zaang 25 ninh gorngv, mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Se gorngv yie mbuo kaux Singx Lingh dorh yie mbuo nor, yie mbuo mv zuqc ei jienv pou-tong seix zaangc nyei mienh zoux nyei sic, yie mbuo haih hingh jiex. Jiex mingh se gorngv taux mbuo ganh nor, jangx mbuo gorngv taux mbuo zuangx jienv ndiangx, oix zuqc aengx zuangx i diuh ndiangx hlo nyei yiem ga'hlen bangc wuov, mbuo ganh se mau. Se gorngv mbuo ganh nor, mbuo borngz mv hingh naaic, aengx mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Gorngv taux wuov Cong-Mengh Waac 24 ziepc gorngv, se gorngv meih zuqc sic nyei hnoi, meih nyei hnyouv mau, meih nyei qaqv faix haic. Yie sienx joux waac mbuo baamh mienh dauh dauh mv maaih sic nor longx nyei lorqc, maaih sic nor meih borngz mv hingh. Sic cuotv daaih nyei ziangh hoc nor meih borngz mv hingh. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac yiem gaux mbuo nyei maengc, mbuo haih borngz nyei. Mbuo beiv taux yie mbuo yiem Meiv Guoqv wuov mingh, maaih nzunc mingh ga'naaiv huv mbong mingh maaiz ga'naaiv. M'dauh janx nyei ga'naaiv naaic 10 dollar hnangv. Aengx bun nyaanh baeqv ninh naaiv ninh, bun 10 dollar ninh naaiv ninh aengx nzuic 90 nzuonx daaih bun yie. Yie mingh mbuox ninh gorngv, Ong aac, meih hnangv haaix nor hnamv aac, meih zoux dorngc mv zeiz? Meih nyei ga'naaiv naaiv 10 dollar, yie bun 10 dollar hnangv, meih aengx bun 90 dollar yie. Meih mv zuqc nzuic niaa. Naaiv ninh gorngv, Yie zoux dorngc fai orqc? Ninh ganh hnangv nor naaic ninh ganh, aengx naaic yie nor, yie gorngv, Meih zoux dorngc. Mv baac gorngv taux se gorngv mbuo ganh mau haic, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac yiem buangv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haih mingh mbuox ninh gorngv, Meih zoux dorngc. Mv baac yiem mbuo nyei loz-hnyouv loz-maengc nor, baan mv duqv ninh aengx nzuic gauh camv deix naaic nyei. Mbuo ganh nor, mbuo ganh buangh zuqc sic nor, mbuo ganh mau mi'aqv. Mv baac gorngv maaih Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo nor, mbuo haih henv nyei naaic nyei. I^saa^yaa Sou 41:14 ninh gorngv, O Yaakopv aac, meih hnangv gaengh mau maiv henv, mv dungx gamh nziex oc. O I^saa^laa^en aac, meih faix, yie oix tengx meih. Naaiv se Ziouv gorngv, dongh zuoqc meih mbuo, zuoqc meih wuov dauh, se I^saa^laa^en Mienh nyei cing-nzengc Tin-Hungh. Hnangv nor nor se gorngv yie, ih hnoi mbuo, naaiv se benx nyei setv mueiz. Yie oix bun mbuo yietc zungv jangx taux gorngv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx naaic mbuo zuqc doqc Ging-Sou yiem buangv mbuo nyei maengc, yiem buangv mbuo nyei hnyouv taux ziangh hoc dongh wuov mbuo nyei win-wangv daaih doix-dekc mbuo norm hoc aqv, liuz mbuo haih borngz duqv hingh. Mv zeiz mbuo ganh haih hingh, mv baac mbuo nyei Ziouv haih hingh. Mbuo hiuv duqv, mbuo yaac jangx duqv gorngv Baulo ziangh hoc, Baulo mbuo dorh, mienh dorh Baulo mbuo pongx jiex sic jauv dongh haih haeqv mienv, mv baac maaih Sewa nyei dorn mbuo gorngv ninh mbuo dengv Tin-Hungh nyei mbuox zunc mienv cuotv daaih nzuonx mienv gorngv, Baulo yie yaac hiuv nyei, Yesu yie yaac hiuv nyei, nyungc meih haaix dauh? Yie mbuo dorh hnyouv daaih dau nyei, nyungc meih haaix dauh? Liuz mienv ziouc nor gorngv Ging-Sou gorngv, mienv ziouc borngz hingh dauh yaac caa jienv betv dauh. Se gorngv yie mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac nor, yie mbuo, mbuo mienh muoz, mbuo mienh muoz mbuo, Ging-Sou naaiv, Tin-Hungh nyei waac naaiv mbuo horpc zuqc doqc yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Mbuo buangh zuqc wuov norm jaax nor, mbuo longc wuov nyungc mborqv. Jangx mbuo gorngv taux mborqv wuov nangc nzung se yuoqc haaix nyungc mbiauz. Zanc mbuo gorngv taux mbuo buangh haaix nyungc jaax, mbuo longc haaix nyungc mborqv. Seix zaangc naaiv maaih deix loz-hnoi mborqv jaax, mbuo longc cang, longc wuov nzuqc congx yaac congx gaepv hnangv. Mv baac ih jaax hnoi mborqv jaax se mv nangc longc, mv guaih longc nzuqc, mv maaih guaih longc cang, daaih congx hnangv. Ih jaax hnoi nyei ziangh hoc se gauh siem loz-hnoi. Loz-hnoi mienh sienx Tin-Hungh, mv hnamv taux leih auv leih nqox, mv haiz jiex. Yie mbuo nyei seix naaic, mienh mv hiuv hnangv nyei seix naaic, yie zungv yiem mbuo deic-bung loz-hnoi naaic gorngv leih auv leih nqox naaic zungv mv haiz jiex nyei. Ih hnoi aqv, ei janx nziang daaih naaic, yietc hnyangx naaic mbuo, mv gorngv yietc hnyangx, gorngv yietc hnoi longc 10 doix nor, oix zuqc tuix mingh siec doix liuz maaih buo doix mv zuqc leih hnangv. Naaiv seix haic nyei sic. Gorngv taux mbuo nor, mbuo haaix nor borngz? Ih jaax mienh naaic ninh mbuo maaih haaix nyungc daaih nor, mbuo domh mienh naaic gaax ninh mbuo, mbuo maaih haaix nyungc, zoux haaix nyungc nzaeng jaax, ninh mbuo gorngv mv maaih haaix nyungc lorqc. Mv maaih haaix nyungc mv baac njang hnoi ninh mbuo ganh gorngv aqc duqv haic mbuo leih nqoi aqv. Hec gorx baamz zuiz, hec gorx gan seix zaangc. Hnangv nor nor, ih hnoi nyei nzutv nor mbuox mbuo yietc zungv gorngv, oix zuqc maaih Ging-Sou yiem buangv mbuo nyei maengc, yiem buangv mbuo nyei hnyouv, oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo ganh naaic mbuo mv zoux mv cuotv nyei banh zeic. Mbuo ganh naaic kungx buoz baeqc zaux hnangv gaengh mau nor, yietc nyungc zoux mv cuotv. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv tengx mbuo oix hingh baamh gen oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh gorngv mbuo naaiv. Gengh orqc, laengz zingh haic, orqc, laengz zingh haic. Zanc-zanc fin-saeng aengx dorh ziex bung ziex nyungc ziex norm nyungc zeiv daaih aengx njaaux mbuo, aengx dengv taux dauh dauh fin-saeng, Yauh Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, aengx zanc-zanc fin-saeng buo dauh nyei gapv zunv nzutv zunv daaih nor, gengh maaih mueiz, maaih jaax-zinh, maaih eix leiz haic orqc. Hnangv naaiv nor, gengh nor mbuo zatv deix mbu'ndongx nyei yaac bun deix hnyouv qaqv buo dauh fin-saeng oc, gorngv ninh mbuo njaaux daaih nyei gengh longx haic. Se gorngv mbuo buatc taux nor, fiev deix gorngv Aamen daaih orqc. Buatc gorngv gengh benx longx haic nyei jauv, fiev deix Aamen daaih orqc. Mbuo za'gengh buatc caux dongh naaiv deix buo dauh fin-saeng duqv njaaux mbuo orqc. Gengh buo dauh fin-saeng duqv dorh Ging-Sou nyei waac nzutv zunv daaih naaiv za'gengh maaih eix leiz maaih mueiz haic hnangv jangx setv mueiz wuov zanc-zanc fin-saeng gorngv nor, mbuo zuqc simv, zuqc simv nqoi hnangv lengc jeiv nyei zorqv wuov Yosepv nyei nyungc zeiv daaih, mbuo oix zuqc simv hnangv Yosepv, mv zeiz hnangv Ndaawitv buatc liuz nor wuom nzueih liouh liouh nyei ndortv liuz, gav deix mingh heuc ninh bou mingh zorqv Mbatc^qe^mbaa daaih bun ninh weic mbuo mangc naaiv nyungc eix leiz orqc. Nqa'haav Ndaawitv zoux nyei yaac cuotv domh sic daaih hoic ninh, hoic ninh, hoic ninh aengx ndortv njiec ndortv njiec. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zuotc Yosepv nyei nyungc, oix zuqc simv orqc. Dongh wuov benx zuiz nyei dongh mbuo oix zuqc simv. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc. Liuz nqa'haav laai bun mbuo mangc nyei norm eix leiz ziangh hoc jiex maah, sieqv mbuo buatc taux Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh nyei fai? Laa^saa^latv dongh butv gomh huv baengc orqc, mv baac ninh gan longx Tin-Hungh. Nqa'haav mbuo buatc taux gorngv ninh duqv yietc liuz nyei maengc, ninh duqv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh zuov jienv ninh orqc, orn-lorqc njien-youh, orn-lorqc duqv longx haic yiem wuov tin-dorngh. Mv baac setv mueiz daaux nzuonx wuov dauh butv-zoih mienh nor, yiem naaiv baamh gen ninh duqv nzoih nyungc-nyungc oc. Ninh zuqv ciou, zuqv dunc, nyanc orv hopv diuv, maaih loz-hoc longx haic zuqv, mv baac ninh maaih suei naaiv baamh gen, ninh lorz baamh gen ninh mv maiv Tin-Hungh, setv mueiz ninh oix zuqc mingh ndortv yiem wuov deix nyuoqc. Hnangv naaic nor mbuo wuov douc Ging-Sou gorngv, mbuo duqv nzengc naaiv baamh gen nyei yietc zungv nyungc-nyungc, mv baac mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc jaax-zinh, maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih hingh jiex naaiv baamh gen orqc, haih hingh jiex naaiv baamh gen. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo orqc, bun mbuo haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv liuz bangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bangc Ging-Sou nyei waac daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv hnangv jangx zanc-zanc fin-saeng gorngv siou jienv yiem mbuo nyei hnyouv dongh mbuo buangh ziangh hoc mbuo haih duqv hingh jiex. Hnangv nor laengz zingh haic oc, lengc jeiv nyei naaiv dauh buo dauh fin-saeng. Hnangv naaiv nor tov jiu tong diqv dien fienx ndaangc liuz, dangh bun buo dauh fin-saeng gorngv deix setv mueiz waac liuz, da'yietv aengx jiu bun gorx-kaeqv aengx laengz zingh deix dien mienh muoz ndaangc. Mienh muoz gorx-youz deix ziex hnangv nor aengx jiu tong deix dien fienx oc. Dinh norm leiz-baaix, mbuo nyei leiz-baaix hmz nyei muonz oc, mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv norm, mv nzunc mbuo hoqc hiuv gorngv hingh jiex naaiv baamh gen liuz aqv. Yiem dinh norm leiz-baaix hmz lungh muonz nor, lengc jeiv nyei mbuo oix bun naaiv deix buo dauh fin-saeng njaaux gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv liuz mbuo hnangv haaix nor maaih lamh hnamv, fai mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo duqv haaix nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh eix leiz lengc jeiv nyei mbuo oix longc naaiv njang hnoi dinh norm leiz-baaix hmz nyei muonz se benx hnangv jangx zunh kuv fienx nyei jauv nor oc, weic zuqc maaih mienh camv nyei dongh ninh mbuo mv sienx nyei mv baac ninh mbuo bieqc daaih muangx, fai lengc jeiv nyei dongh mbuo sienx nyei mbuo yaac aengx zorqv naaiv deix zatv fux mingh bun dongh ninh mbuo mv sienx nyei ninh mbuo bieqc yaac haih duqv muangx liuz ninh mbuo yaac haih goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Hnangv nor dinh norm leiz-baaix hmz lungh muonz nor mbuo oix hoqc hiuv taux sienx Tin-Hungh, sienx Ziouv Yesu Giduc oc, mbuo haih duqv zipv haaix nyungc sienx Ziouv Tin-Hungh, sienx Ziouv Yesu mbuo hnangv haaix nor maaih lamh hnamv. Liuz naaiv se benx dinh norm leiz-baaix hmz nyei hoc-dauh oc. Hnangv nor bun mbuo juangc jienv, jangx jienv yaac daux gaux weic dongh naaiv deix buo dauh fin-saeng taan daaih, hnamv daaih, mbenc daaih nyei haih zunh bun taux dongh mv sienx nyei wuov deix bun ninh mbuo yaac haih koi hnyouv, oc, koi hnyouv daaih zipv njoux en, zipv Ziouv Yesu Giduc benx bun benx ninh mbuo Njoux Ziouv. Liuz aengx taux aengx porv mengh deix dien, jiu tong deix dien fienx oc. Naaiv norm leiz-baaix muonz oc, naaiv norm leiz-baaix hnoi hietc norm ziangh hoc leiz-baaix muonz oc, dongh mbuo buangh Nyutc Zinc fin-saeng nyei lengc jeiv mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv taux gorngv buangh liouh nyei hoc-dauh oc, buangh liouh nyei jauv fai gorngv maaih deix gorngv buangh liouh nyungc se gorngv taux hienx auv hienx nqox nyei jauv fai dorngc naaiv bung nyei jauv oc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei Nyutc Zinc fin-saeng oix daaih njaaux taux oc, naaiv norm hoc-dauh bun mbuo hnangv haaix nor haih maaih haaix nyungc gorn-baengx yaac hnangv nor zoux bun mbuo liuz mbuo hnangv nor haih simv nqoi, mbuo hnangv nor haih bangc Tin-Hungh qaqv haih hingh jiex naaiv. Naaiv norm leiz-baaix hnoi oc, mbuo buangh naaiv norm haih juangc jienv mbenc, juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv norm hoc-dauh oc, hingh buangh liouh nyei jauv oc. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Hnangv naaiv nor ndaangc dangh setv mueiz yie jiu i norm waac bun wuov Yauh Fuqv fin-saeng liuz aqv dangh jiu norm waac bun wuov Guei Liemh fin-saeng liuz aqv dangh setv mueiz se wuov Janx Zoih fin-saeng daux gaux weic. Hnangv nor ndaangc ndaangc yie bun ziangh hoc gorx-kaeqv nor, tov dangh setv mueiz nor Yauh Fuqv fin-saeng oc mbenc gorngv waac setv mueiz waac orn hnyouv taux dongh weic zuqc baamh gen yuoqc nyei nduov ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih yiem naaiv baamh gen dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ninh mbuo maiv maaih mv baac dongh ninh mbuo oix hnangv nor oix hnamv taux hnangv nor haih oix mingh lorz mv deix jauv dongh mv horpc nyei jauv oc fai dongh mbuo haih zoux mv zuqc Tin-Hungh nyei eix nyei jauv. Hnangv nor nor tov dangh setv mueiz tov wuov Yauh Fuqv fin-saeng gorngv deix dien waac nangv nyei orn naaiv nyungc mienh, naaiv deix mienh nyei hnyouv liuz aqv. Guei Liemh fin-saeng tov kuinx dongh wuov laamc zaux mingh aqv, gan jienv mingh aqv, mv baac hnangv haaix nor haih aengx goiv hnyouv nzuonx daaih, goiv nzuonx daaih aengx daaih lorz Tin-Hungh yaac bangc Tin-Hungh nyei qaqv liuz haih hingh jiex naaiv deix oc. Liuz setv mueiz aqv, wuov domh nauz wuov Janx Zoih fin-saeng daux gaux weic oc, daux gaux weic naaiv deix mienh oc, bun mbuo haih duqv hingh jiex. Hnangv nor ndaangc oix mingh naaiv nor jiu deix dien bun gorx-kaeqv, gorx-kaeqv maaih deix hnyouv waac laengz zingh mienh muoz fai jiu tong deix dien ndaangc oc. Laengz zingh oc. Laaix zinh ziangv meih juix waac wuov, yie aengx tov juix dien wuov taux mv daan leiz-baaix muonz, leiz-baaix muonz mbuo buangh wuov Yietc Sinx fin-saeng gorngv taux ndau wuov hmuangv doic nyei jauv oc, ndau wuov maaih ndau wuov leiz-baaix faam fai leiz-baaix saan fai leiz-baaix faam oc, ndau wuov ninh maaih m'sieqv dorn nyei guanh. Naaiv mv norm leiz-baaix faam naaiv nor ninh mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov m'sieqv dorn nyei maengc, m'sieqv dorn nyei gong-bou fai gong-bouc fai m'sieqv dorn nyei hnangv nor haih ceix ninh mbuo nyei ndau wuov hmuangv doic fai ninh mbuo nyei ndau wuov ครอบครัว naaic mbuo mienh waac nor gorngv laaix tov zuiz hmuangv doic hnangv. Mbuo ganh nyei hmuangv doic fai mbuo ganh nyei biauv, mbuo ganh nyei nqox, mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh nyei sieqv laaix, m'sieqv dorn hnangv nor haih tengx zuqc mv deix jauv yiem mbuo ganh nyei biauv zong. Naaiv hnamv daaih benx yietc norm hoc-dauh nor m'sieqv dorn se gorngv maaih qangx nor gunv bingx bieqc daaih muangx m'sieqv dorn. Buatc m'sieqv dorn nor ninh mbuo maaih mienh gan jorm haic lorqc, ninh mbuo maaih mienh gan jorm nyei. buatc ziex dauh gan jienv ninh mbuo muangx ninh mbuo camv nyei. Jiex daaih wuov ninh mbuo gorngv taux ndau wuov, gorngv taux norm wuon-baengc, gorngv taux norm COVID-19 naaiv, ninh mbuo gorngv daaih buatc maaih mienh za'gengh muangx duqv longx, ninh mbuo zorqv ziex nyungc ndie daaih bun mbuo mangc gorngv mbuo horpc zuqc nyanc haaix nyungc ndie tengx mbuo sin henv, haih dangv duqv norm wuon-baengc jiex fai nor, ninh mbuo yaac za'gengh njaaux duqv longx. Se gorngv haaix dauh gengh mv duqv muangx, aengx nzuonx mingh nqa'haav maengx oc, nzuonx mingh nqa'haav maengx, mingh lorz yie wuov, Iu-Mienh dienx taaih wuov nor, siou jienv wuov nyei oc. Laengz zingh camv. Yaac ndau wuov laah naaiv maaih dauh mienh nor fiev daaih mv daaih heuc ndau wuov Waanc, heuc Waanc Saeqv Jaaux oc. Ninh gorngv yiem Meiv Guoqv benx, ninh gorngv laengz zingh zanc-zoih fin-saeng gorngv duqv longx haic oc. Ndau wuov gorngv taux za'gengh zienh haic. Zanc-zoih fin-saeng nyei waac ninh gengh laengz zingh zanc-zoih fin-saeng. Yaac maaih dauh ndau wuov Sang Dunv Nyaam ninh yaac fiev daaih ninh gorngv, hingh jiex naaiv baamh gen nor ninh gorngv taux ndau wuov, hnangv ndau Yauh Fuqv fin-saeng gorngv nor, ninh gorngv oix zuqc caux Yesu nangh jiex daaih, nangh nyei dauh Yesu ziangh jienv nor haih hingh duqv jiex naaiv baamh gen fai zuqc hnangv gorngv kaux Ziouv Yesu. Gengh laengz zingh camv oc, ziex dauh gorngv daaih naaiv, laengz zingh camv. Nor nqa'haav laaix jangx gaengh duqv muangx haaix dauh yiem naaiv Taiv deic oix longc mv norm ndaaih nor, วิทยุ fai nor, caux yie jiu tong oc, yie wuov hneiv fungx bun taux mbuo biauv mingh. Laengz zingh camv. Naaiv nor, muangx duqv nyei, muangx mbuo Iu-Mienh dienx taaih fai muangx ziex nyungc waac yaac duqv nyei. Hnangv naaiv, kuv deix ziangh hoc meih laengz zingh camv. Hnangv nor mienh muoz gorx-youz dauh nziex, laengz zingh camv oc. Dongh ih muonz mbuo duqv bieqc naaiv daaih caux jienv juangc jienv hoqc hiuv orqc, weic bun mbuo hnangv haaix nor haih zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, yaac bun mbuo hnangv haaix nor haih yietc zungv juangc jienv hingh jiex naaiv baamh gen orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor yiem norm ziangh hoc ndongc nqa'haav laai oix bun mbuo juangc jienv orqc, setv mueiz nyei waac bun buo dauh fin-saeng orqc. I dauh fin-saeng jiu tong liuz, yietc dauh fin-saeng daux gaux weic mbuo setv mueiz ih muonz nyei. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dauh nziex oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv mborqv deix waac daaih gorngv mbuo hingh jiex naaiv baamh gen orqc. Hnangv nor tov caux jienv mborqv deix waac mbuo oix hingh jiex naaiv baamh gen weic ih muonz mbuo duqv hoqc hiuv nyei aqv. Hnangv nor mbuo oix yietc zungv hingh jiex naaiv baamh gen, aamen nyei fai? Hnangv nor mbuo mborqv deix nzaangc oc, gorngv mbuo oix hingh jiex naaiv baamh gen. Hnangv naaiv nor setv mueiz orqc, bun wuov Yauh Fuqv fin-saeng aengx gorngv deix dien waac orn hnyouv dongh oix jiex yie duqv juix njiec nyei orqc. Gorngv taux hnamv baamh gen, zunc baamh gen, mbuo zuqc wuov doix-dekc taux Saadaan dorh baamh gen daaih yuoqc mbuo nyei jauv. Bun mienh muoz hiuv duqv gorngv wuov, mbuo benx baamh mienh naaiv baamh gen naaic, mbuo qiemx zuqc lorz nyanc lorz hopv, mbuo qiemx zuqc maaih mbuo pou-tong qiemx zuqc nyei beiv hnangv wuov lui-houx zuqv, mbuo qiemx zuqc wuov ndie zorng-baengc, mbuo qiemx zuqc biauv yiem, liuz mbuo qiemx zuqc wuov mbuo ndorm muonz qiemx longc nyei beiv hnangv cie la'haaix fai meih mingh zoux gong la'haaix se naaic benx pou-tong mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo horpc zuqc lorz duqv nyei. Mv baac mbuo mv zeiz lorz daaih weic mbuo mv zeiz mingh lorz gorn deix ga'naaiv naaiv daaih div duqv Tin-Hungh liuz aeqv, ndau wuov la'kuqv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, fai ndau wuov daaih benx mv gunv taux gorngv naaic dorngc Tin-Hungh fai mv dorngc Tin-Hungh naaic, dongh naaic aqv. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux mv gunv taux dorngc Tin-Hungh fai mv dorngc Tin-Hungh fai daaih div mbuo Tin-Hungh nyei jauv mienh nor naaic benx dorngc nyei jauv oc. Hnangv naaic se bun mbuo bieqc hnyouv taux hnangv nor oc, mienh muoz haih lorz sin nyaanh nyei, mv baac mbuo maaih longx nyei jauv lorz duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei. Liuz yaac mv zeiz gorngv wuov mbuo kungx gunv taux horpc hungh jaa nyei leiz fai mv horpc hungh jaa nyei leiz hnangv. Mbuo gunv taux gorngv cing-nzengc nyei fai doic Tin-Hungh nyei leiz nyei fai oc. Mv zeiz gunv taux wuov legal line nyei jauv hnangv, mbuo zuqc gunv taux moral nyei jauv nyei, mbuo zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv naaic ndau wuov eix leiz se mv gunv taux gorngv, o, hungh jaa bun mbuo zoux duqv nyei, mbuo zuqc zoux. Zien-zien naaic ndau wuov maaih hungh jaa bun mbuo zoux ziex nyungc ndau wuov dorngc Tin-Hungh. Hungh jaa nqoi eix bun mbuo m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv naaiv dorngc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc funx taux gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo zuqc jangx taux naaic. Aengx oix juix bun mienh muoz ndau wuov Ging-Sou nyei waac oc. Gorngv yiem ndau wuov Ko^lo^si da'3 zaang da'1 mingh lorz da'4 yiemc. Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bungx wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Giduc dongh mbuo nyei zien-zien ziangh maengc, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Naaiv mbuo benx ndau wuov daic yiem baamh gen wuov bung mi'aqv. Mbuo laengz daic yiem baamh gen wuov bung mi'aqv. Liuz mbuo laengz ganh Tin-Hungh. Liuz mbuo naaic mv zeiz lorz baamh gen, zunh baamh gen mi'aqv. Mbuo lorz gu'nguaaic nyei sic, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei sic, dongh duqv zueiz jienv taux Ziouv Yesu yiem tin-dorngh diex nyei mbiaauc maengx wuov bung wuov. Hnangv naaic ndau wuov maiv lorz baamh gen nyei daaih, dongh wuov siang bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaiv, baamh gen nyei njang-laangc naaiv mbuo mv qiemx zuqc. Mbuo qiemx zuqc mbuo bingx jienv yiem caux Ziouv Yesu. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo bingx jienv caux Ziouv Yesu. Ih zanc nziex mienh gorngv mbuo mv maaih nyungc, mv maaih nyungc njang-laangc, mv maaih nyungc mengh dauh mengh hoc. Mv baac setv mueiz dongh Yesu hinc cuotv wuov zanc, dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo duqv caux Ziouv Yesu souv jienv yiem njang-laangc nyei dorngx. Yietc zungv baamh gen dongh mienh gorngv maaih njang-laangc wuov norm ziangh hoc mv zic nyungc aqv. Zuqc buov mietc nzengc, zuqc buov qui nzengc. Naaiv benx mv zeiz yietc liuz nyei njang-laangc, mv zeiz zien nyei njang-laangc. Zien nyei njang-laangc dongh mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, bun mbuo hnamv jienv taux mbuo nyei zien nyei njang-laangc, wuonv nyei njang-laangc, gauh camv jiex jaav nyei njang-laangc dongh baamh gen bun mbuo wuov. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yie fuqv fin-saeng oc, wuov juix deix setv mueiz waac oc, orn hnyouv longx haic. Hnangv nor aengx tov gu'liemh fin-saeng oc, aengx juix deix dien setv mueiz waac oc. Yie jangx taux ndau wuov, wuov deix wuov dauh dorn-faix dingx laaih wuov hnangv lorqc. Liuz dorn-faix naaic ninh caux jienv ninh daaih yiem nyei ziangh hoc, caux ninh daaih horpc nyei ziangh hoc, ninh Ging-Sou mv gorngv muonc, mv baac yie sienx gorngv ninh maaih njien-youh maaih orn-lorqc, nyungc-nyungc ninh qiemx nyei ninh maaih nzoih mi'aqv. Mv baac ninh zoux hnyouv ngaengc, mv muangx ninh daaih, ninh oix ninh ganh mingh yiem, mingh lorz baamh gen njien-youh orn-lorqc nyei dorngx ziouc duqv ninh die nyei, duqv ninh jaa-dingh daaih ninh maaic nzengc, dorh jienv nyaanh go go nyei mingh aqv. Mingh taux mv jangx ninh die mi'aqv, la'kuqv nzengc ninh die mi'aqv, ei ninh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Mingh ei mbuo ih zanc naaiv ninh mbuo daaih hnamv daaih ninh mingh hopv diuv, ninh mingh lorz nauc nyeic nyei jauv, mingh bueix, mingh maaiz m'sieqv dorn bueix nyei jauv ziex nyungc. Mv baac ninh nyei nyaanh zaaux nzengc liuz nzunc hnoi, wuov nzunc hnoi jiez gorn ndau wuov ndortv naanc, jiez gorn nzauh, jiez gorn maiv lamh hnamv dorngx. Liuz ninh maiv gan diuc jauv cuotv aqv. Ei Yiutai Mienh nor, uix dungz naaic dongh benx waaic jiex nyei gong, laih hlopv jiex nyei gong. Mv baac maiv gan diuc gauh longx naaic, ninh oix zuqc mingh zoux naaiv nyungc gong. Ninh zoux jienv naaic gong aeqv, ninh jangx taux gorngv, O, yie hnangv haaix nor zoux hnyouv ndortv ndongc naaiv go? Yie yiem nyei die nyei biauv zoux nouh nyei mienh, zoux bou nyei mienh zungv gauh duqv longx jiex yie. Nyanc hopv maaih nyanc gaux, beuv nzengc corc maaih zengc. Yie zoux haaix nyungc zoux nyei die nyei dorn, nyei die hnamv haic nyei dorn, zoux hnyouv oix zuqc buangh deix jauv. Yie hnamv daaih ndau wuov, mbuo maaih deix yiem norm dorngx, da'faanh haaix dauh yaac mv gorngv haaix dauh lorqc, haaix dauh yaac zeiz fih hnangv nyei. Da'faanh mbuo zunc jienv baamh gen ndortv nyaanh, nyaanh nyei diux fai nyaanh nyei koux hlopv jienv mbuo nor, mbuo yiem naaic dorn-faix yungz dungz nyei ziangh hoc aqv. Se gorngv doix zuqc haaix dauh hienx auv hienx nqox, yiem jienv hienx nyei ziangh hoc nor, ndortv zuqc naaic norm, naaic dauh dorn-faix yungz dungz nyei ziangh hoc aqv. Se gorngv hienx dorn hienx sieqv ni, se gorngv maaic jienv in nyei jauv ni, zoux jienv dongh wuov maiv horpc zuqc zoux nyei jauv, Tin-Hungh donv mbuo nyei jauv, mv baac mbuo zoux jienv norm dorngx aqv nor, mbuo yiem jienv naaic norm dorn-faix yungz dungz nyei ziangh hoc aqv. Yie sienx gorngv, yietv yiem jienv deix dorngx nyei ziangh hoc nor, beih zaangc nziex a'hneiv nyei njien-youh nyei mv bei, mv baac ndo ndo yiem meih nyei hnyouv nor, meih maiv maaih njien-youh. mv maaih kuh yiem, mv maaih baengh orn. Meih nzauh jienv yiem nyei. Lengc jeiv nyei se gorngv meih maaih diuc hnyouv meih corc funx meih benx Yesu nyei mienh nyei, meih jangx taux Tin-Hungh, jangx taux Ging-Sou nyei nor, meih gauh maiv maaih njien-youh aqv. Mv baac se gorngv mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh yaac mv maaih njien-youh fih hnangv nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo nyei dorngx kungx kungx, mbuo mv hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv njien-youh hnangv, kungx zunh jienv mingh hnangv, mv hiuv duqv bangc Tin-Hungh duqv njien-youh. Mv baac se gorngv doix zuqc mbuo ndortv zuqc naaiv norm dorngx nor, haaix dauh yaac zeiz nyei. Naaiv yiem naaiv Da'yietv Yo^han 1 zaang 9 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv sic fioux mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv Tin-Hungh Ging-Sou laengz jienv waac bun mbuo gorngv, mbuo naaiv bun qangx longx gorngv mbuo mv fungc aqv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo benx baamh mienh nyei, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maaih zuiz nyei, hiuv duqv mbuo haih ndorpc nyei, hiuv duqv mbuo haih zoux dorngc nyei. Mv baac doix zuqc mbuo zoux dorngc mingh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ninh gorngv da'faanh mbuo goiv hnyouv hnangv, ninh oix zipv mbuo nzuonx daaih. Ninh mv zeiz gorngv guangc diqv dien mbuo nyei zuiz, tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zaux hnangv fai. Ninh gorngv ziangh sin aqv, tengx mbuo nzaaux nzengc, guangc nzengc mbuo nyei zuiz, fioux nzengc mbuo cing-nzengc daaih. Se gorngv doix zuqc haaix dauh leih Tin-Hungh go, buangh naaiv nyungc nzauh nyei jauv gunv daaux nqaang lorz Tin-Hungh oc, nyiemc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo zoux haaix dauh, mbuo nyei die, mbuo nyei maa, mbuo nyei jiu-baang doic, wuov haaix dauh hnyouv mun, mbuo tov zuiz bun ninh mbuo, mbuo zoux horpc ninh mbuo, mbuo daaux nqaang lorz mbuo nyei hmuangv doic, lorz mbuo nyei jiu-baang doic, caux ninh mbuo jiu tong, tov ninh mbuo tengx mbuo daux gaux weic mbuo, maaih ninh mbuo nzie jienv mbuo hnangv jangx zanc-zoih fin-saeng gorngv wuov deix i diuh ndiangx baqv jienv daaih, baav jienv mbuo, bun mbuo mv nzaaux, mv buonc mbuo nouv, mv buonc mbuo king, mbuo haih bangc jienv ninh mbuo. Da'yietv bangc Yesu lorqc, mv baac da'nyeic bangc ninh mbuo daaih, mbuo haih hlo jienv faaux. Hnangv naaiv, yie hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaic norm dorngx jiez gorn hnangv wuov dauh dorn-faix yiem yungz dungz nyei nzuonx naaic, dorngx nzuonx naaic, mbuo hnyouv naaic mbuo oix nyei, mbuo hiuv duqv gorngv duqv longx, mv baac mbuo nyei sin zaangc nor, mbuo nzauh lengc jeiv nyei hnangv hienx nqox hienx auv nyei mienh nor, maeqv mv nqoi, maaih nzaaux sieqv nzaaux dorn, guangc jienv nyaanh, bietv duqv nyaanh camv nyei dorngx mbuo guangc jienv mingh, guangc jienv nzuonx zoux horpc naaic mbuo guangc mv duqv, dangh dangh mv baac aqc nyei, mv baac mbuo gunv bungx hnyouv Tin-Hungh tengx mbuo. Liuz mbuo ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac zoux, nqa'haav mbuo zoux duqv njien-youh orn-lorqc nyei. Mbuo aengx duqv Tin-Hungh zipv wuov dauh dorn-faix, wuov dauh die zipv wuov dauh dorn-faix, Tin-Hungh zipv mbuo nzuonx daaih hnangv loz nor, njien-youh baengh orn nyei mingh wuov douc oc. Tov Tin-Hungh tengx oc. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov guon liemh fin-saeng. Zutv ndau gorngv maiv zaih jiex ndaangc dongh meih oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv daaih ndau wuov aa laa nyei internet mau deix mv bei oc. Naaiv se laengz zingh fin-saeng ziex dauh oc. Yiem naaiv dongh ih muonz za'gengh orn hnyouv camv haic. Yie buatc ziex dauh fin-saeng aac, ndau wuov ziex dauh yiem naaiv ninh mbuo gorngv, yie yaac oix hingh jiex naaiv baamh gen. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei baamh gen se haaix nyungc oc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo nyei baamh gen se haaix nyungc, dongh mbuo oix hingh jiex oc. Mbuo nyei dauh dauh baamh gen naaic mv nangc fih hnangv. Baamh gen se hnangv gorngv fin-saeng njaaux mbuo nor, dongh ndau wuov yuoqc mbuo fai nduov mbuo fai bun mbuo ndortv njiec nyei jauv fai mv deix naaiv se baamh gen nyei jauv. Se mv yaac mv nangc ndau wuov hnangv gorngv, mv zeiz gorngv longx nyei jauv nyungc nor maah oc. Se tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tov Tin-Hungh ganh tengx nor se nqa'haav laai oc, nqa'haav laai mbuo hnangv daaih mbuo dorng njiec mbuo naaiv nor, mbuo tov ndau wuov, tov ndau wuov zanc-zoih fin-saeng tengx daux gaux nor, aengx tov daux gaux weic deix ndau wuov mv deix mienh muoz ziex dauh dongh fiev daaih wuov, yie yaac oix hingh jiex naaiv baamh gen. Tov daux gaux weic bun mv deix yietc zungv mienh muoz dongh ninh mbuo duqv fiev fai duqv muangx nyei ih muonz ziex dauh hnamv daaih ninh mbuo yaac qiemx zuqc deix i diuh dongc nyei oc, zuqc deix i diuh dongc daaih baav jienv mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv fai souv duqv wuonv wuov nyungc. Mbuo mv zeiz mbuo ganh longc mbuo nyei qaqv souv, mbuo longc Tin-Hungh nyei qaqv, longc Ging-Sou nyei qaqv, longc ndau wuov mbuo mienh muoz nyei daux gaux waac nyei qaqv, hnangv gorngv torngv jienv mbuo, baav jienv mbuo, mbuo souv duqv wuonv nyei norm baamh gen. Hnangv nor nqa'haav laai naaiv se tov zanc-zoih fin-saeng tengx daux gaux weic mv deix mienh muoz. Yaac tov mienh muoz dauh dauh tengx daux gaux weic zuqc yie mbuo oc. Laengz zingh camv. Hnangv nor ih zanc norm ziangh hoc nor tov juix ziangh hoc bun deix zanc zoih fin-saeng liuz nor, maaih deix hnyouv gorngv fai nor nqa'haav laai tengx daux gaux oc. Yie mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih ih hnoi nyei nziaaux, maaih ih hnoi nyei qiex, tengx yie mbuo tauv jienv yie mbuo zorng. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, hlo haic nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, kuv ziangh hoc Ziouv bun naaiv jieqv fin-saeng, kaeqv fin-saeng mbuo hnamv taux norm gong koi daaih bun lungh ndiev mienh dauh dauh haih duqv caux jienv bieqc daaih tengx jienv hnyouv qaqv, tengx jienv muangx. Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn, ceix qaqv ceix cong-mengh bun ninh mbuo mbenc gong nyei mienh oc. Tov Ziouv yaac tengx jienv taux ninh wuov mv deix njaaux nyei fin-saeng naaiv bun yie mbuo, mv zeiz gorngv yie mbuo oix zuqc gorngv, mv baac benx yie mbuo nyei cau fiem. Naaiv lungh ndiev mienh qiemx zuqc fai ninh mbuo ngorc oix haiz oix hiuv naaiv, yie mbuo gengh haiz hietv hnyouv nyei. Hietv hnyouv se hnamv taux gorngv Ziouv mbuox yie mbuo oix zuqc bun ninh mbuo yaac hiuv caux jienv, bun ninh mbuo yaac haih dorh ninh mbuo haih longc Ziouv nyei waac cingx hingh jiex naaiv baamh gen. Ziouv yaac maaih camv dauh fiev waac daaih mbuox gorngv ninh mbuo yaac oix hingh jiex baamh gen. Yie mbuo nduov haih gorngv deix nyungc baav nyei mv baac mv ndongc Ziouv haih dorh ninh mbuo. Ninh mbuo haaix zanc qiemx zuqc, doix zuqc hnangv guei liemh fin-saeng gorngv nor, yie mbuo ndortv jienv yiem zuiz, hienx sieqv hienx dorn hienx auv hienx nqox fai zuqc zinh nyaanh nduov jienv yie mbuo nyei ziangh hoc, yie mbuo hnangv nor haih biaux duqv cuotv. Tov Tin-Hungh ganh dorh mv deix mienh dongh ninh mbuo oix hingh jiex baamh gen naaiv maaih jauv ziex duqv cuotv naaiv yaac maaih jauv bun ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv hnangv haaix nor haih hingh jiex baamh gen. Ziouv aah, Ziouv, yie mbuo ih zanc yietc zungv muangx naaiv bieqc naaiv mienh fai yie mbuo Iu-Mienh, Janx yaac zeiz lorqc. Ndongc wuov ih zanc zuqc Saadaan ndoh jienv yie mbuo. Hnangv Ziouv nyei Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, haaix dauh haih bieqc duqv mienh henv mienh nyei biauv se oix zuqc ndoh jienv biauv-ziouv, se daaih haih caangv duqv ninh ga'naaiv. Ih zanc yie mbuo yietc zungv mau yiem naaiv weic zuqc Saadaan dorh njang-laangc nyei fangx, nzueic fangx daaih nduov yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv gan baamh gen se zaangc la'kuqv Ziouv, mv longc Ziouv. Yie mbuo buatc Ziouv faix njiec, buatc Ziouv yiem go yie mbuo, yie mbuo nyei ga'naaiv gauh yiem fatv gauh hlo. Yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx qaqv yie mbuo, qiemx zuqc Tin-Hungh tengx qaqv zanc muangx haic nyei yiem naaiv nyei mienh, bun yie mbuo haih henv haih hingh, haih hingh jiex baamh gen benx yietc nyungc ndau wuov. Yie mbuo buatc mienh camv nyei maaih deix benx Tin-Hungh mienh yaac ndau wuov sienx daaih yaac nduqc nduqc nyei, yie mbuo zoux mv benx. Se gorngv yie mbuo souv jienv ga'hlen, yie mbuo benx dauh benx kuv nyungc zeiv, yie mbuo yaac zuqc gorngv longx nyei, zoux longx nyei bun mienh buatc. Ziouv, yie mbuo mv haih henv, mv baac yie mbuo oix bangc meih. Yie mbuo se hnangv gaengh mau, yie mbuo mv haih tengx yie mbuo ganh, mv baac tov Ziouv tengx yie mbuo zanc-zanc souv wuonv, zanc-zanc henv, yaac jangx taux bun dauh dauh zanc-zanc oix zuqc jienh hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo nyei hnyouv buangv. Yie mbuo mienv mv zeiz gamh nziex yie mbuo, mv baac gamh nziex Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo yaac maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, maaih Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo nyei hnyouv. Mienv leiz yie mbuo gamh nziex mi'aqv. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo gorngv nyei, yie mbuo zoux nyei yietc zungv jaux zieqc bun Ziouv, tov Ziouv yienx jauv, yienx daaix dauh dauh dongh oix hoqc hiuv, oix zoux zuangv jienv mingh nyei mienh maaih qaqv, yaac tengx jienv yietc zungv mbenc gong mienh maaih hnyouv qaqv, maaih zoux heix zoux jienv mingh. Ceng meih Tin-Hungh bun Ziouv duqv zipv taaih oc. Yie mbuo jouh yaac daux gaux dengv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor laah mbuo dieh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh oc. Hnangv nor tov tengx jienv daux gaux weic dieh norm leiz-baaix hmz, yaac norm leiz-baaix hnoi, leiz-baaix muonz yaac aengx duqv buangh ndau wuov Yuoqc Cin fin-saeng oc. Liuz nor aengx leiz-baaix faam buangh deix buo dauh ndau wuov fin-saeng, fin-saeng maa nor maaih ziex dauh heuc fin-saeng maa, deix m'sieqv dorn buo dauh oc. Se ih muonz se gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Bye bye. Laengz zingh jiex daaih fin-saeng. Bye. Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn buonc njormh.